Уаа, бзиала шәаабеит гәыразыла иааиуа, ари иагьа ԥсышәоуп, ашәалагьы уҳәар ауеит. Аԥсуа культура ашҭа даара ианаалоит. Ҳашҭа асасцәа ҭоуп. Ерик Миқаа. Бзиара шәымаз. Асида Миқаа. Бзиара жәбааит. Инесса Григолиа, Инесса Лакоиа. Ишыжәбо еиԥш, ҩыџьа Миқаа, ҩыџьа Инессара. Цас ҳәа иҟасымҵаӡеит, убас еиқәшәеит. Абзиара шәымаз, бзиала шәаабеит аԥсуа культура ашҭаҿы. Шәара зегьы шәеидызкыло, сара шәзеизызгаз шәасҳәап, уи зҵаарак шәызцәырҵыр ауеит. Шәзанааҭ акуп, шәус ҽакуп. Зегьы ашәа шәҳәоит, аха уи занааҭс ишьҭышәымхӡеит. Ус хобби ҳасабла ишәымоуп. Избан? Асцена иазшаз, аха мап ацәызкыз. Абасшәа иҟоуп иахьатәи ҳтема. Ҳдырраҭара убас иаԥуп, ацәажәарагь ыҟоуп, аха еснагь ашәаҳәабжь ҭыҩуеит аԥсуа культура ашҭа азыҳәаны, ашәала ҳалагоит. Инесса Григолиа-ԥҳа, бара ашәа ҿыц бымоуп, Аԥсны иазкуп, убри ҳзыбҳәарц сҭахуп, изҩыда иара ашәа, авторс иамада? Сара уажәы ааигәа иӡырызгеит ашәа ҿыц, иахьӡуп иара «Аԥсны». Ажәақәа лыҩит Асида Миқаа, амузыка сзиҩит Абзагә Марыхәба. Иара Аԥсны иазыскит. Сара исҭахын ари ашәа аҟны Аԥсны иагьа гәаҟра абазаргьы, иагьа рыцҳара иахысзаргьы, аԥхьаҟа аԥсҭазаара лаша шазыԥшу, иахьа ҳара ҳбираҟ, ҳара ҳгерб, ҳара ҳгимн зегьы шҳамоу, убри ашәа аҟны иаарԥшхар сҭаххеит. Иабабҳәо ашәа? Иара ашәа ус ухазыҳәан иаԥуҵо, мамзар асценахь ицәырган ибҳәоу? Сара ашәақәа ус иӡырызго, асцена азыҳәаноуп изӡырызго, еиуеиԥшым аконцертқәа рахь ааԥхьара сырҭоит, убарҭ аконцертқәа рыҟноуп иахьысҳәо иара сашәақәа зегьы. Ашәа ҿыцуп, убри азыҳәан Инесса ҳлыҳәоуп, ҳдырраҭарагьы аартуа, ашәа ҿыц ҳазыӡырҩырц, мап шәымҳәозар. Мап ҳҳәаӡом. Ҳнапылӡа инаҳҳәап. Зегь реиҳа имариам ахәыцра, аҭынчра еилазгоит схы-агәҭаны. Иамам аамҭа зырҿыцуа, иҭоуп гәыхьала иҭәны. Аха гәаҟра ду. Ерик, мап умҳәозар, уара ула салагоит азҵаарақәа. Мап сҳәаӡом. Аԥсуаа ишырҳәо еиԥш, уџьыба иҭоуп азиндырҩы идиплом. Убри аан улафҳәаҩуп, упродиусеруп, усахьаҭыхҩуп, ушәаҳәаҩуп, асиа дууп даараӡа. Зегьы урҿуп аҵара зуҵаз ахырхарҭала ада. Избан ус изыҟалаз? Саргьы сҩашьоит зны-зынла. Ус изыҟалеи? Ну, ишԥауеи, сара Узанааҭ ала аус умукәа абри арҿиарахь, ну, хәышықәса ус баша сцәыӡит ҳәа иумыԥхьаӡаӡои? Мамоу, уи хәышықәса сцәымӡит, хәба акәым, егьи ҳауп, фба рҟынӡа иалҵуеит занааҭ-ҵара аҵара. Уи сара иара ахаҭа азанааҭ-ҵара ахырхарҭа есымша санхәыҷыз аахыс бзиа збон, исгәаԥхон, аха иара ашкол саналгаз аума, даҽа занааҭрак аҵара санҭалоз егьиуаз, усҟан уи сҭалартә еиԥш сыхиаӡамызт. Еиуеиԥшым амзызқәа ирызкны, сара мацара, сара аҷкәын ашкол иалгаз еиԥш акәӡамкәа, ус иара еиқәшәамызт, сыхиаӡамызт, даҽа ҵарак сҭалеит. Уи саналга, нас аамҭа анааи, азинҭҵаара сҭалеит. Даҽа ҵарак иарбану? Азинҭҵаара уҭалаанӡа даҽакы уҭазма? Иарбан? Акы акәӡамкәа, уи алацәажәара ҳҭахӡам. Аиеи, уи ҩынтә-хынтә аҵарақәа срылгахьеит, иҿыцу аҭҵаара есымша исгәаԥхоит, сгәы мҿыӷьырц. Убри азыҳәаноуп аҵара ахаангьы аӡәгьы садимцалаӡеит, актәи акласс сантәаз инаркны, аӡәы аҩны, аӡәы ухәшьарақәа ҳарба, ма ишыҟауҵаз ҳарба ҳәа ахаан аӡәгьы дымҵааӡацт. Избан азиндырҩы изанааҭ, уи иаҳа апрестиж амоуп ҳәа иуԥхьаӡама? Мамоу, мамоу. Иаҳҳәап, институт культуры уҭалар амуаз? Иауан, иауан. Аха сара санхәыҷыз, абри «Спрут» ҳәа дыӷаҷа, дыӷаҷа ами иахьӡу, дыӷаҷа. Аиеи, дыӷаҷиа. Акиносахьа ыҟан. Исымдыруеи, комиссар Катани. Ааи, ааи, Коррадо Катани иҭоурых, Коррадо Катани иҭоурых. Убри ҳанахәаԥшуаз, акымкәа-ҩбамкәа асезонқәа рацәаҩын ҳанахәаԥшуаз, убри убыс сара сгәы иҭаскит, аҩныгьы исҳәеит сыбжьы роуны, сани саби адырра рысҭеит, сара иансызҳалак, азинҭҵааҩыс, азинхьчаҩыс сҟалоит ҳәа. Зны азинқәа ҭысҵаауеит, сҳәеит, азакәанқәа ҭысҵаауеит. Нас ауаа абӷа змам, идыргәаауа, идыргәаҟуа, напы змам, ацхыраара змам, абарҭ срыцхраалоит, сҳәан, аҩны зегьы еигәырӷьаны рнапы ианырҟьеит, уи даараӡа ибзианы иалухит рҳәан. Сара аҩны иалсхлакгьы, ахаангьы аӡәгьы иҳәаӡомызт, ари акәӡамкәа, ари еиӷьуп ҳәа. Сашьагьы саргьы хақәиҭра ҳарҭон, ишәҭаху алшәх, шәгәы иаанаго ишышәҭаху, саб ус иҳәон, агха ухьыр, даҽа ҵарак уҭалан иуҵап. Аԥсҭазаара ду уаԥхьа ишьҭоуп, иахьышәҭаху аҵара шәҵа ҳәа сарҳәон. Аха, ну, занааҭлагьы аус зухьеит сара, иара азин дырҩы изанааҭ, азиндырҩы уҳәар ауеит, аха уахь ҳагәыламлап зынӡа. Азинхьчаҩ, иаҳа ишԥоу? Мамоу. Абри ацәгьа, ашьауӷа усқәа ҟазҵо раанкылара егьи. Абри, убарҭ аҩызцәа аҷкәынцәа бзиақәа, аԥҳәызба бзиақәа ахьыҟоу убрагьы аус зухьеит, шықәсык ымкәа, ҩышықәса амкәа. Уагь схы гәасҭахьеит. Аха уцеит уахьынтәи? Аиеи, схала сцеит, избанзар Романтикан. Мамоу, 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 мамоу. Избанзар схақәиҭра, сара сыҩныҵҟатәи сҟазаратә хақәиҭра еиҳарак пату зқәысҵо, иаҳа зегь раԥхьа исыргыло, убри аԥырхагахо иалагеит смаҵура. Уи усураӡам. Уи ҳара иахьатәи иҿыцу Аԥсны аусура ҳәа ҳзышьҭоу, 10 рахь 10 усурак уи маҵуроуп. Ҳара ус иахьӡаҳҵоит, аха амаҵ ҳуеит, ҳсистема амаҵ ҳуеит, ҳзинҭҵаара ахырхарҭа амаҵ ҳуеит. Уи уажә сара асоциалтә политика салацәажәаӡом, аха сара уа аус ахьызухьоу зегь зехьынџьара, зегь раҳа сиашоуп ҳәа акәӡам, аха ԥсышәала иашаны иуҳәозар, ана-ара ҳсистема, аҳәынҭқарратә ус аҿы аус ану, амаҵ зухьеит, аха уаҳа абри нас амаҵ зуртә еиԥш схы сымбо саналагалак, ԥшьаала, ишҭынчу, ишыбзиоу, ишҩызароу, апату еиқәҵара шыҟоу, ишыхаау, убыс ашьшьыҳәа иааныжьны, аҩны шәкыдымҟьакәа, ааи, ашьшьыҳәа ус. Ашьшьыҳәа иааныжьны ус иаансыжьуеит сара амаҵурақәа ус ахьызухьоу. Уи сара схаҭа иалсхит уи аҩыза аформат, избанзар, адәахьы ҳаибабоит, ацәгьа, абзиа, ачара, аԥсра, абзара зегьы ҳа ҳаԥсҭазаара шыҟоу ибзианы ижәдыруеит, ацәгьа абзиа рышьхәа еивҵоуп есыҽны. Уа убла иҵыхны ауаҩы уиҿаԥшырц азыҳәан, џьара сҟаԥшьхартә еиԥш, џьара аӡә иаԥхьа хәыҷык сҳәыҵымаҵәартә еиԥш, уи аҩыза аус ҟамлаӡеит, убри азыҳәан даараӡа сеигәырӷьоит ианаамҭаз, ашә кыдымҟьаӡакәа, амшқәа ишыбҳәаз еиԥш, убыс сахьдәылҵыз амаҵурақәа. Аҟазара есымша иацын, даҽа ускгьы абыржәы ҩажәак рыла, ажәа шәасыршьуеит, ажәа лоуп сара, нас, еиҳаракӡак аус шызуа. Шәаҳзуҳәаӡом азыҳәан, ма уцәажәала ирацәаны. Ма ашәа сзымҳәаӡеит иахьа, аха ма салацәажәап. Ҳара ус стереотипла иҳамоуп ауаҩытәыҩса амилициаҿы аус иуама, апрокуратураҿы аус иуама, азакәанҭҵаара, азакәанкылара, азакәанҩра, ахәыцра, ус еихысыԥхьаӡалоит. Убыс ҳахиаӡам абри ауаҩытәыҩса абна аус уны, аформа ишәҵаны, ахәдахаҵа ихаҵаны, нас хәылбыҽхан убри ихыхны дцаны џьара ашәа иҳәо дықәгыло аԥсуа хәыҷык иаҳзеилкааӡом. Аха сара убыс, сара мацара ус сахьыҟоу азыҳәан акәӡамкәа, сара убыс агәра ганы сыҟоуп. Уи иара егьырҭ аҳәынҭқаррақәа, адунеиқәа рҿы, амилаҭқәа рҿы иааихьоу, шьҭа изышьцылахьоу усуп. Аха ҳара аԥсуа ус, уи са саргәааӡом, уи са саргәаауазгьы иахьа уажәраанӡагьы сҿаԥхаҿашьцәа сзааиӡомызт, аха сара избоит ари ауаҩы дацәыԥхашьошәа, ари ауаҩы хәыҷык диҟәнишьошәа, нас сҵаауеит, иамои уара абри ԥхашьарас, абри абыржәы аусбарҭа дуӡӡа шәҩык, 200-уаак, 300-уаак аус ахьыруа сара аӡәк соуп убыс иҟоу. Иаҳагьы уеигәырӷьар акәӡами абри аҩыза аусуҩ дахьумоу? Аха макьана уанӡа ҳамнеиӡац. Сара ус сгәы иаанагоит, убри уанӡагь ҳнеиуеит уажәыҵәҟьа. Избанзар, хәыҷык ҳагхан ҳааиуазаргьы, нас, даҽа ԥсҭазаара мзызқәак, амзыз дуӡӡақәа ирыхҟьаны уанӡа ҳамнеиӡац, уи ӡбаӡам. Аха ателехәаԥшроума, егьырҭ ахеилак дуқәа рҿы абарҭ ҩызцәа, аԥҳәызба ԥшӡақәа абра итәоу аҟазара атәы здыруа, ашәа зыҩуа, ианызҵо, изҳәо, лус ду ааныжьны, лаб ихьӡи лыхьӡи еидкыланы иахьырҳәо, ианынҵәалак асааҭ 6 рзы, закәанда иара ианымҵәо, аусуҩ иаамҭа, нас убри аусура аамҭа, иахьӡузеи, даԥырхагамхаӡакәа дцан џьара дықәгылар, убри еиҳарак аҿар ргәацԥыҳәа абас саргьы сҟалар сҭахуп, абрагь аус зуа пату сықәырҵо, абнагь аҟазараҿы ҳәа убыс иҟалап ҳәа агәра ганы Еилыскааит. В чёрных туфлях, в такой красной рубашке. Шапку любит вот так носить. Это мой муж. Ну, короче, абас дгылоуп, знаешь, как будто бы он тебя любит. И в то же время ишьҭахь такая пышная блондинка стоит. Лютик, шәыхьит. Абызшәа уадаҩуп. Харантәи азцасра, икарандашь кны дсызҵааит сара. Суҳәоит исоуҳәаразы, уазусҭада уара? Согласно Женевской конвенции от 24 апреля 1937 года, мозги являются собственностью каждого биологического носителя. Что нельзя сказать о ваших мозгах? С чего ты взял? Клетки вашего мозга работают против вас. Убыс игәашәҭаӡом, аха нахьхьи бак ҳәа аӡәы уисыр, а потом са соуп анаказание зауа, чтоб ты знал. Ну, сейчас иҟаҳҵари ушьҭа? Иҟаҳҵари, машину на штрафплощадку загоняем, утром в ГАИ приедешь, будем разбираться. Уара, иахьа ҳаибабама, уара, каждый день абра. Ты вот это не надо, знаешь, на отношениях этот, вспрыгивать, не надо, Ася, не надо, хватит, я всех знаю, что теперь. Дызусҭадаз уара? Иалыздыраауа, майоришка какой-то. Развелось их здесь как мух. Абарҭ сдыршәоит сара, да? Сагьаса, уара ухцәажәара сара иабасыхәҭагәышьаз, аха аҭынхацәа еизаны ауацәа иансыҳәа, ҩажәак-хажәак исылшо сҳәап ҳәа убас абра сааины сгылоуп. Лхаҵкы сцаат иԥшәма, даара уаҩ бзиа, аӡӷаб бзиа дигеит. Хәҩыԥацәа рыхшеит абарҭ ауаа. Быжьҩыԥацәа рыхшеит, сҩашьеит, гәыбӷан сышәымҭан, абра ишсыҵарҳәаз ала, анҵыра анцәа ирыҭааит урҭ аҷкәынцәагьы. Сагьаса, уара ауаа бзиақәа Тҟәарчалаа дуӡӡа схаҵкы зцаша урымаҳәын. Бедиа, уара иаудыруама? Аа, иара Сагьаса дахьыҟоу, аа, абра ажәлар ахьгылоу иудыруазар, уааины иҳәа, уара, сгәы ифеит, уара. Сгәацаԥха бара, сгәацаԥха бара, сыԥхыӡ иалоу бара боуп, иалоу бара боуп. Я интересуюсь Пицундой, только не всерьёз. Ашәаҳәара мацара ауаҩы даҿызар, уаҳа занааҭ ихы зланыҟәигаша ҳәа акагьы имаӡами ҳәа. Уи уажәтәи абиԥара, аиҳабыратәи абиԥара аҿы акәзар ҟалап, избанзар, уажәы аҿарацәа срыхәаԥшуеит сара, дырраҭарагьы ҳаман, аҿарацәа еизганы исыманы аԥсуа культура ашҭаҿы, институт культуреи аҵара рҵоит, егьырҭ урҭ ҳзанааҭ, артист изанааҭ ауп ҳәаҵәҟьа иалхӡаны ирымоуп. Аха ҳара иаҳҳәо абри аилагӡара, хоббиҵасгьы. Арҭ аӡӷабцәагьы сырцәажәар сҭахуп уи аганахьала, избанзар, иаҳҳәап, Асида Миқаа илымоуп амузыкатә ҵарадырра, аха уеизгьы лыԥсҭазаара асцена иадлымҳәалаӡеит. Избан? Избанзар, аԥсҭазаараҿы иҟалоит убас зны-зынла угәы иҭаукәа ҽакала аԥсҭазаара уаԥхьа, умҩа даҽакала ианыҟало. Убасҟан сара иалысхит, ааи, амузыкатә училище, сагьҭалеит, сабгьы дсывагылеит. Сан мап ацәылкуан, физмат ахь бца ҳәа саҳәара даҿын, аха сара саб сиацәажәан хәыҷык, нас сан аҩны даныҟамыз иналхны дсыцны дцеит музыкальное училище ахь, аекзамен асҭеит, срыдыркылеит. Нас санрыдыркыла амышьҭахь ауп, нас сан ианласҳәа сышҭалаз. Иалхны исыман иара саныхәыҷыз инаркны. Аха ҩ-курск салгеит ианасыркы аамышьҭахь, аҭаацәара салалеит. Аҭаацәара уаналалак, нас аԥсҭазаара мҩасуеит, иара исҭахуп ҳәа, шьыри сызнеиндаз, ихсыркәшандаз ҳәагьы схәыцрагь сымаӡамызт иара. Аамҭа цон, нас хәыҷы-хәыҷла, нас Иааншәыжьма амузыка аҵара? Иаансыжьт, ааи, егьызҩӡомызт, ажәеинраалақәа ԥысҵаӡомызт, ашәа сҳәаӡомызт, ус сызхазы мацара ахәыҷы дансырцәалоз, еиҳамкәа. Нас аамҭа наскьацыԥхьаӡа сҩызцәа сымбози, нас исыцқәаз, издырқәоз иқәгылон, ашәа рҳәон. Хәыҷы-хәыҷла иааԥшо иалагеит сцәанырра абри аҟазара аганахьала исымаз. Нас ҳаицәажәан аҩны, иҳаӡбеит ихсыркәшаразы. Нас академ сыман, схынҳәит. Убарҭ ҩышықәса исзаанхазгьы хсыркәшеит. Адиплом аазгеит аҩныҟа, аҩны слатәеит. Аха адиплом бымоуп, шьҭа зегьы ргәы дырҭынчит. Абри адиплом уџьыба иҭазароуп, аха адиплом умамкәагьы, адунеи азыҳәаны, ауаа рзыҳәаны иԥшӡоу, сыздырам, ихаау, аԥуҵо, иалоугаларгьы ҟалоит. Адиплом, уи, ааи, адиплом ҳашьцылеит ҳазегьы, адиплом умазар ахәҭоуп ҳәа. Абаҩхатәра адиплом еидҳәалаӡам ҳәоума? Мап, еидҳәалаӡам. Ааи, адиплом иунаҭоит, нас ауаа ирынаҭоит аилкаара, ахшыҩк шумоу, ааи, убри иадҳәаланы, иалухыз азанааҭ иадҳәаланы, ухшыҩ нас шызцотә еиԥш. Аха ҳа ҳҿы, нас, са сҿы, нас, сыԥсҭазаара злазбаз ала, адиплом шсымамызгьы стәаны ажәеинраалақәа ԥысҵон, убарҭ рылагьы иаҳа сыԥсы еивызгеит ҳәагьы сгәы иаанагоит. Аха асцена сацәыхарахеит. Сықәгыларгьы, џьара ашәа сҳәаргьы, схазы, сгәазы, сыҩныҵҟатәи сдунеи азы. Амреи амзеи реиԥш ҳаԥшымзар, иҟалом ҳара ҳаицымзар. Сааигәа уҟаз, уааигәара сыҟоуп, шьҭа наӡаӡа ибла хкыгоуп уареи сареи. Инесса Лакоиԥҳа, архив аҿы ирацәоуп, Аԥсуа телехәаԥшра архив аҿы аконцертқәа, 10 шықәса раԥхьа асценаҿы ирацәаны бықәгылон ҳәа ҳҳәар ҟалоит, апроектқәа брылахәын, аконцертқәа брылахәын, аха бара бзанааҭ атуризм ауп изыдҳәалоу. Усҟак ашәаҳәара бзиа аныббоз, избан атуризм бызҭалаз, афакультет бызҭалаз? Санҭалоз атуризм престиж аман. Уи, саб баала убас исеиҳәеит, атуризм сҭалеит. Баб иалихызоума убри азанааҭ? Саб иалихит. Баб иажәа бахыԥар ҟамлаӡои? Сахыԥар ҟалон, аха ашкол саналгаз исыздырӡомызт исҭахыз. Издыруан арҿиара зысҭаху, аха иарбан, изакәи, мак исыздыруамызт. Ахԥатәи акурс аҿы сантәаз, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы, аиеи. Сара исыԥшааит иахьыҟаз амузыкатә училище. Сҭалеит, аҵара сҵон шықәсыки бжаки. Нас академ згеит, саламгаӡеит уаҳа. Нас аҭаацәара салалеит. Иара атуризм зкыз Атуризм салгеит, ааи, салгеит. Аԥхын аекскурсовод иаҳасабала аус зуан. Аха бзиа избон ацәажәара. Ацәажәара уи шԥа? Аекскурсиақәа бзиа избон. Атуризм бахьҭалаз, аҵара ахьыбҵаз, бара акыр ибыхәама, мамзаргьы уи исцәыӡыз аамҭоуп ҳәа ибыԥхьаӡома? Сҩызцәа, сықәлацәа, иҿыцу ауаа здырит, дареи сареи аҵара ҳалгеит. Аха исцәыӡыз аамҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, саналгоз, сара сцар сҭахын ажурналистикахь. Аха иамуӡеит, избанзар, схәыҷы дыхәҷын. Насгьы журналистика ԥсышәала иҟан афакультет. Бара аԥсшәа сыздырӡом ҳәа быԥхьаӡоит. Аиеи, хәыҷык ауп издыруа. Насгьы очно иҟаӡамызт. Мамоу, заочно иҟаӡамызт. Ааи, заочно афакультет иҟаӡамызт ажурналистика. Уажә иаҳҳәап, убри аминуҭ азы бгьежьыр, убри ашықәс азы аҵара баналгоз. Ишԥаҟабҵоз? Убыс иҟабҵозма, баб ишиҳәаз еиԥш, бҭалозма атуризм, мамзаргьы даҽа занааҭк, даҽа университет? Сгәы иаанагоит, са сазхәыцӡомызт, аха абыржәы схәыцуеит, ажурналистикахь сцон, сҭалон. Ааи. Исхарам, акымзарак зхарам. Уи зегьы зхароу, зегьы зхароу ҳаибабароуп. Уи зегьы зхароу, зегьы зхароу ҳаибабароуп. Уаҵәҟьа сахоуп иго еиқәырхагас, аԥҳәызба рымаҭәа зшәу. Уаҵәҟьа сахоуп иго еиқәырхагас, аԥҳәызба рымаҭәа зшәу. Уара уласамбеит, зынӡа уа уласамбеит, ишԥазури, уааи ҳаицыкәаша бамба. Нас ҳабацо ҳаибамбар, ишԥаҳури, нас бахьцо сымбарызи? Нас бахьцо сымбари, нас исымбари, исымбари, исымбари. Бамба, бамба, самбеи, самбеи. Бамба, бамба, самбеи, самбеи. Бамба, бамба, самбеи, самбеи. Бара уда сыжәҩан аԥҭа хәыҷқәа хәуп, уара уда сымра шашам илашәуп, сызшәогьы акгьы ыҟам уа, уара убжьыхауп сзыԥшу, схы сықәым сааигәа уҟам, уара угәеисыбжь саҳарцу. Ажурналистика далгеит Инесса Григолиа уажәы ааигәа. Аха ажурналистикаҿгьы нас уажәы практикак дахысуан, аха лҽадкыланы џьаргьы аус луӡом аинформациатә массатә хархәагақәа рҿы. Избоит, ана-ара ашәа лҳәоит, џьара концертқәак аныҟоугьы Гагра дыҟоуп. Убригьы избан, ажурналистика бҭамлакәа иара амузыкатә ҵараиурҭа бҭалазҭгьы уи иаҳа ибзааигәазар? Сара ашкол санҭаз исҭахын ажурналистика сҭалар. Уи азанааҭ даара исгәаԥхон. Аԥсуа телехәаԥшра сандуи сабдуи рахь саннеиуаз, аԥсуа телехәаԥшра есқьынгьы иаҿакны ирыман, иара уажәгьы усоуп ишыҟоу. Абри иқәгыланы ателевизорла санрыхәаԥшуаз, убри даара исгәаԥхон. Сара саԥхьаҟа абри ашкол саналгалак ашьҭахь, абри ажурналистика азанааҭ алхны убри сҭалоит ҳәа иԥхьаӡаны, иӡбаны исыман. Аконкурсқәа реиԥш имҩаԥырго иалагеит Гагра араион. Сара саб иасҳәеит, абри схы ԥысшәар иҟалои, баша сара схы сыԥшаарц азыҳәан абри саԥхьаҟа ажурналистика алсххьеит, аха абри сара сгәы иазааигәа иҵегь исыԥшаар, убас еиԥш иҟоу алшара соур ҳәа саниацәажәа, бара уахь ицо ашәаҳәа зҳәо роуп, иҳәеит, бара дыҩныҟан ашәаҳәа бымҳәаӡац, анотагьы быздырам, акгьы быздырам, бабацо ҳәа сеиҳәеит. Сара ус иасҳәоит, сара иусырбап, сара сцоит, нас сышьҭы уахь, сҳәеит, нас сара бзиала изгоит, бҳәеит. Уаантәи санаауа уа агәра усыргоит, сара убра, убри аетап сшахысуа ҳәа иасҳәеит. Бцеи, иҳәеит. Схала сцеит, уа сашьцәа, саҳәшьцәа зегьы сзыԥшын. Аконкурс сыбжьы хгәарҭа, сыбжьы ргәаԥхеит. Бааи, рҳәеит, аҩныҟа саауеит, шьҭа сгәырӷьаҵәа, абас, абас, шьҭа сара ашәаҳәара салагоит ҳәа сыӡбеит, сҳәеит. Аӡәгьы ԥырхага симҭаӡеит. Саб, саб иаҳәшьцәа, ҳара ҳбывагылоит, алшара баҳҭоит убас еиԥш иҟоу, бхы ԥыбшәар бҭахызар, ацхыраара баҳҭоит, бца, ҳа ҳаԥырхагаӡам ҳәа сарҳәеит. Уи зажәақәа ансаҳа, саргьы шьҭа саангылозма. Сара исҭаххеит индивидуально азанятиақәа рышҟа сныҟәаларц, Гагра Геннади Дбар напхгара зиҭоз авокал студиа ахь сцеит, убраҟа даҽа рҵаҩык Нодар Бениа ҳәагьы иахьагьы дсымоуп. Ацхыраара сыҭо, аконкурсқәа рахь сышьҭоу, шықәсык зынӡа асценахь сымцәырҵит. Сара анотақәа сыздырӡомызт азыҳәан, ашәақәа сдырҵон, сыбжьы аҭыԥ аҿы иааргон. Убри анаҩсоуп асценахь маҷ-маҷ сцәырырго ианалага. Ари ажурналистика изыбуеижьҭеи? Ажурналистика абыржә сынтәа ихсыркәшеит, аха ашәаҳәа еиҭа ажәакгьы макьана исҳәоит, еиласыгӡоит. Аха ажурналистика исгәаԥхон, аха макьана, вот, макьана ҽеила исыздырам, сара убри сҭахыҵәҟьоу, исҭахыҵәҟьому. Избан акәзар, ашәаҳәара еиҳараӡак сгәы азыблоит, избан акәзар, сара исҭахӡаны сцеит азыҳәан. Убас еиԥш азҵаара сымоуп, нас, Ерик, уара уахь зегь раԥхьа. Ари саналагоз убыс исҳәеит, асахьагь тухуазаап. Уи сыздыруамызт. Салгахьеит уи. Уалгахьеит. Аҳа, зыхьӡ умҳәаз аҵараиурҭа. Асахьагь тухуеит. Алафгьы бзианы иуҳәоит. Ус саныҷкәыназ исҳәон. Ааи, Уи сыздырам. Нас ашәагь уҳәоит. Абри, аха уара уазусҭада, гәаҭала, хаҭала, Ерик уазусҭада? Сыхьӡуп, Сбеқауп, ҳаибадыруаз. Абри хәыҷык-хәыҷык зегьы рзанааҭ аҟынтәи иануго, ишԥасҳәари, усҟан зегьы урҿуп, аха акгьы уаҿымшәа иалымҵӡо. Мамоу, сара схаҭала ҟазшьала ус сыҟоуп. Абыржәраанӡа еиқәыбыԥхьаӡаз зегьы иахьаҭаху аҟынӡа иназгахьеит, амҩабжарак акгьы аансыжьӡом. Иара азин ҭҵаароума, асахьаҭыхроума, егьиума, сызлагаз алакгьы, абри ахи аҵыхәеи ҳәа акы ыҟами, аҵыхәаҿ иахьахәҭоу са ишызбо, абри иара аҵыхәоуп ҳәа убранӡа иназгахьеит. Аҭыхра аганахь аҵара сҭан сара, ара Гәы, Чачба ихьӡ зху аколлеџьгьы аҵара сҵахьеит ԥшьышықәса, уахьгьы хәышықәса ибжаки аҵара сҵахьеит. Сара сырҵаҩцәа аӡәы заҵәык ида, мамоу ҩыџьа, усгьы исҳәар сҭахӡам, аӡәы ԥсаҭа бзиа лыԥсҭазаара далҵхьеит, ҩыџьа рыда абри аколлектив дуӡӡа, ахеилак дуӡӡа иҟаз зегьы агәра ргаӡомызт, ари баша. Уи ари ара баша аҵара дҭоуп, ҳа ҳҿы ҳаамҭа ирӡуеит ҳәа ргәы иаанагон, избанзар, есымша, уи ҭыӡшәаӡам, аха нас ус иахьӡаҳҵап, есымша аилибамкаара зцәырызгоз, абри системала иҟауҵароуп ҳәа исарҳәоз, абри ҭухроуп, абри нышәаԥшьла иҟауҵароуп. Уи са асистема саҿагылан сеибашьӡомызт, аха уи убри ҟаҵаны, нас даҽакы аваҟасҵар руӡомызт. Ухақәиҭра ҳәаа ақәызҵо, бзиа убаӡом, ҳәаа. Ари схақәиҭра ԥырҟон, схақәиҭра ирԥахон, шахала иаартны исҳәон, схәыҷын усҟан, аҵара иҭоу дхәыҷымкәа, нас астудент, уи духеит, ушьҭа аҵара уҭоуп ҳҳәоит, аха закәи 17-18 шықәса аҷкәынгьы ихы ԥыруеит, дхәыҷыми, аха абри бзианы еилыскаауан. Уара ухәыҷызар хәыҷӡас, ус ухы мҩаԥга, ара асистема аҟоуп, аԥҟарақәа аҟоуп, уара аԥҟара са сацныҟәоит. Аха иара аԥҟара анынасыгӡалак, анаҩс, абри аанда нырцә рымҳәо, абна даҽак ҟасҵар исԥырхагада, аԥҟара иаԥырхагамзар, са исԥырхагамзар, ишәԥырхагамзар, иарбан убзҩы зза ара узаҳҿагыло ҳәа, исацәҳауан, сыбз дҩызӡам, сыбз ҵаруп, уҳәандаз. Ну, алаф ҳалацәажәон уажәраанӡа, дадука, исзеиҭоуҳәарои анемеццәа анреибашьуаз, уара иузеиҭам, даҽазнык еиҭаҳәа иаасуҳәоит, иҳәан, егьи аҩбатәи имоҭагь дтәоуп, иаҳа хәыҷык дыхбыџӡа. Амни бзиа избо, бзиа избо, иҳәан. Абна ҳаалҵит ацәылашамҭазы, иҳәеит, ҳаԥсы ҳаман амла ҳагу хаха хымш ҳааиуан, иҳәеит, абна ҳалҵын, дәҳәыԥшк аҟан, ҳхы анаацәыраҳга, иҳәеит, анемеццәа. Иара цәаҩык-ԥшьҩык иреиҳауп, ҳара хҩык ҳакәын иҟаз. Нас, нас, иҳәан, с-ППШ ааҭызган, гыр-гыр-гыр, даҟәымҵит, ас диҿаԥшуеит, егьи наҟ, настхеитәаз имоҭа зҳәаны, дадук а-ППШ уара апатрон аҭаӡами, иҳәан. Уара ухәыҷызар хәыҷҵасуп, абырг уиҿамԥалан, иҳәан, убри акәын саргьы сҵараҟны иҟалан иҟаз. Насгьы, сара аҵара саналга, убранӡа сгәы кыдгылахьан, абри акарандашьгьы, егьигьы, аҩыгагьы, ҭыхгагьы зегьы еидкыланы, аҩны сан ишылбоз абас аганахь исыршәит, уаҳа амԥан сықәлаӡом ҳәа, саналга, егьи санеилгақәа ашьҭахь. Аҩнык егьрымҳәаӡеит, угәы ишаҭаху рҳәеит. Уи азыҳәан сҭынчын, аҩны аӡәгьы даҳҿагылаӡомызт. Нас 15 шықәса, 16 шықәса роума ҵит, еиҳангьы иҵит, уахь умгьежьыр ауӡом, ани уцәа уда иалазар, ахала уаргьежьуеит. Саргьежьит, нас абри, выставка ҟасҵеит, 10-тәи, 19-тәи ашықәса. Ацәыргақәҵа ҟасҵеит, ирзыскит ичымазаҩ хәыҷқәа. Ус са сгәы иаҭаххеит. Уи ахьӡ ҟаҵарагьы ҳәа, сара ахьӡ ҟаҵара ура исҭахӡамызт. Аха аус рыцызуа салагеит Ашана. Убра иааигәаны ахәыҷқәа ҳаибадырит, абас нас агра змоу, ииз, ацхыраара зҭаху, уи ани телехәаԥшрала, газеҭла, журналла, уҳәан-сҳәанла акы, аха ани рааигәара уаныҟалалак, иара хәыҷык даҽа хәыҷык ала иуныԥшуеит, иуныруеит. Абри убыс сгәы иҭаскит сара, абри ҟасҵоит, кыр сзырҳауазар, абри хәыҷык иалкааны иаҳарак изҭаху абри исҭоит. Зынӡа иус зегьы амырҽеиргьы, џьара хәыҷык ихәап ҳәа. Убысҟангьы сырҵаҩцәа рахь аӡәызаҵәык иоуп инеиз, хымш ацәыргақәҵа аҟынтә. Аӡәызаҵәык днеит, убрахь сназгаз. Гәасҳәоит, абаҩхатәра умаӡам ҳәа рыԥхьаӡозҭгьы. Мамо, ари абаҩхаҵраӡам. Как будет по-абхазски ревность? Ашьыцра. Мамо, шьыцра это не совсем ревность. Шьыцра завистьуп. Ахыбаара. Ну, ахыбаара. Абас, абри форматла даҽакала сымцози, абри сахырбаауан. Абри дзаҳҿагылои, аӡәгьы, абри зехьынџьара ҳара Аԥсны иахьатәи ҳсоциалтә политика гәаҟра дус иамоу зехьынџьара абри ыҟоуп. Абра шәтелехәаԥшраҿгьы иҟоуп, агәра ганы мап бҳәаргьы, мап бҳәаргьы уи ибырԥшӡоит, ибырхаауеит, баԥсыуоуп. Уажә иаҳҳәап, Урыстәыла, сара сыхьнеины сыблала избахьоу шәасҳәоит. Аҵыхәтәантәи фышықәса, бжьшықәса убас иҟоуп. Абни акостиум зшәу, ахәдахаҵа зхо, ашкәакәа, абри, нас, акаба шкәакәа зшәу, егьиуа, анкьа саргьы ус сухьеит, умнеир, ургьежьны удәықәырҵон, аамҭа умоуп, аҩны уцаны, ишахәҭоу дресс-код ҳәа иҟами, иара иахәҭоу аԥҟара, уажәы ус уааир рҭахӡам. Уажәы ус иҟаӡам. Уажәы асааҭ 6 рзы уааит, 10 рзы удәылҵит ҳәа аӡәгьы душьклаԥшӡом. Изышьклаԥшуа жәдыруама? Абни аус ииуа адагьы инициативность. Как это опять новое слово? Аԥшьгара имазароуп, аидеиақәа имазароуп. Абри рыдыркыло иалагеит. Ари Америкатәи акультура ҳа иаҳзааигәаӡам рҳәон Урыстәылагьы 10 шықәса, 15 шықәса раԥхьа сара ана-ара аусқәа анызуаз, акино аҟноума, аестрадаҿоума ирацәаны аус сухьеит. Останкино аус, Останкино 2 аус зуан ҩышықәса, хышықәса, абри асериалқәа рҿы аус зуан, иахьҭырхуа. Убра раԥхьа уброуп иахьызбаз. Ауаҩы, сҳәеит, зны сҵааит апродиусер ду, иреиҳау апродиусерцәа, сҩыза бзиа иакәын, сизҵааит, сҳәеит, уара абри иус нагӡара дахьымӡаӡакәа даҽа уск зынаигӡои, сҳәан. Абарҭ ҩызцәа рами исҭаху, иҳәеит, егьырҭ уриаҟара, иҳәеит, абри аробот еиԥш ыҟа ҳәаны зус Еснагь иҿыцу акы зхәыцуа. Ас иҳәеит, абас ыҟа ҳәаны иҳәеит, аруаҩ еиԥш, аробот еиԥш аус, ашықәс анынҵәо, асезон анынҵәалак наҟ сырнахын аҿыцқәа згоит, иҳәеит. Асҟаҩык уаҳа рацәаҩын, урнахыр, мамзар са сусура аанкылоит, са сҟазара аанкылоит, иҳәеит. Аҿиара, аҿиара, еснагь акы аԥсахра. Абри, иҳәеит, арежиссиор бзиа рбаӡом, уахырбаауеит рус, избанзар арежиссиор аҵара даара иуадаҩуп, особенно еиҳарак акинорежиссиор, акиноҭыхра режиссиор, абри ВГИК-оума, егьиума, аӡәы иҳәо смаҳаӡац абри аҵара сзымариан. Сара зехьынџьара аҵара ахьысҵоз зехьынџьара исзымариан, уи агәра ганы сыҟоуп, ахаангьы лымҳала аудиал, визуал рымҳәон, сара лымҳала сҳәашьа цәгьахоит, аха аинформациа здызкыло ԥсабара уахь сатәуп. Шәымбаӡои, эльф захьӡу шәымдыруа, эльфцәа сахьа сымоуп, хәыҷык абри урҵарар, без гримда акино ахь сҭухыргьы ауеит. Уи слафуеит, хымԥада, аха убри сара исаҳауаз, абра иахьа бызлацәажәо стәаны уаҩҵас сыбзыӡырҩыр, уаҵәгьы иаҭахӡам. Иаҳарак ирҭбааны, сыстәацҵаны, агха ҟамҵаӡакәа слықәгылан, нас Тина сымшәаӡакәа зегь раԥхьа сгылан еиҭасҳәон. Иабааугеи ҳәа исызҵаауан ашкол аҿгьы. Иабазгеи, шәа шәами еиҭазҳәаз? Ирҳәаз еиҭаҳәан, ама ибзианы уеиҭоуҳәан. Ама ус сҳәон сара, ҳӡырҩырц ами изышәҳәо? Стәаны сӡырҩуан, нас абри иаартны исҳәон, уара, шәырҵаҩыми, ҳашәмырҵеи, исшәырҵаз сықәгылан исҳәеит, иамои? Иҿыцу ԥышәаран, ари ирзеилкааӡомызт. Сара зегь раҳа сҿыцӡамызт, аха сара ус иаҳа иманшәалан. Ани сзыԥхьаз, еиҭасҳәаз уаҩҵас анапеинҟьара ахьсаҳаз, нас аԥхьара бзиа збон, уи ҳан иҳалалҵеит, иҭабуп ҳәа ласҳәар сҭахуп. Аха нас уи снадтәалан, уахык ала саԥхьон, дарышԥҳауп. Сан. Исҳәарц исҭаху, ҳаргьы уи аформат ахь ҳнеиуеит уажәыҵәҟьа. Аҩны итәоу ахәыҷқәа зааӡо, ан лоума, ажурналистика иҭоу лоума, даҽа уск иаҿу лоума, иоума, лоума, абри аҟазара аха 21-тәи ашәышықәсаҿы ауаҩытәыҩса ихаҭа иорганикагьы аҽаԥсахуа иалагеит, дунеихәаԥшыра аҽаԥсахуа иалагеит. Уажәраанӡа ҳара ҳҳәынҭқарра, сара ахаан џьара сықәгыланы ишәаҳахьоума, абра зегьы Аԥсны инхо ҳауп, амни дыцәгьоуп, абри дыбзиоуп. Уи пату ақәсҵоит, сара Анцәа иҭабуп ҳәа иасҳәоит, уанӡа агаӡара ахьулам. Аиеи, сахьахирԥаз. Избанзар, сара аӡәы ихы сшьышьӡом, даҽаӡәы ибӷа иахьӡузеи, сықәсӡом, аиеи, кыдысҳәалаӡом. Сара агәра ганы сыҟоуп, кыр шықәса ҵуеит. Амыҟәмабарақәа ҳамазар, акультура ами ҳазлацәажәо иахьа, абри акультура иамоу акәамаҵама агхақәа. Уи аиҳабацәа рыжәлақәа сҳәаӡом, Абжьаниа иоума, Ҳаџьым иоума, Анқәаб иоума, егьироума, уи урҭ ирхараӡам. Ҳара милаҭла, ҳара иара жәларрала, џьарла абри игәцаракны иҳамазгьы, иара аиҳабыра амаҵ зуагьы ибон, уи игәеиҭон, ари еиҳарак большинством голосов рымҳәо, преобладающим большинством. Уахь игәцаракны ишьҭимхыр илшаӡомызт, иара асистема усоуп аус шауа. Аха, Анна, баргьы ибдыруеит ибзиан иахьа. Абри ателехәаԥшраҿы ицәажәо иоума, ани иқәгылоу иоума, ԥсышәала еихшьалан иуҳәозар, амшгара ахьӡуп. Ашәа зҳәо, икәашо, асахьа ҭызхуа, ашәа зыҩуа, ари абыржәгьы убыс жәытәла ҳазхәыцуеит, ари аусура даашьан. Иуадаҩӡам ҳәа убыс. Иуадаҩым, цәыригеит ҳәа, абра ԥшьҩык итәоу аӡәыр иҳәар илшома, аҟазара иаҳа имариоуп даҽа уск аҵкыс ҳәа? Мамоу, аҟазара уи ҳауоуп. Уи аҳауаҿы ма амни акәыбра хәыҷы ма иукуеит, ма иузкӡом ахаан. Уа аҳауа ушалоу уа уаанхар ауеит. Хәыҷык акы узамҵасыр, даҽакала иҟалар ауеит. Иара убри излымшо ауаҩы дыҟоуп, идыруазар иҭахуп уаҵәы ашьҭахьтәи иԥеиԥш. Плюс-минус. Аха ҳара аҟазара иалоу ауаа, агәра ганы сыҟоуп, ус ҳаҟоуп, иаҳдырыр ҳҭахӡам. Ус ҳамҳәо, Анцәа иаҳзааигәоу зегь бзиоуп. Егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы ишынхо уҳәеит, ҳара иҳамоуп абри, ишеилыскаауа ала, ҳазмырӷьацо акы, абри, Са ишәасҳәап. Абри иҟаиҵо мариоуп, абри аӡәы иус усҟак пату ақәымҵара ҳәа ишеилыскаауа, абри алацәажәара. Еиҭахгьы иаҵшьны исҳәоит, депутатума, закәанԥҵаҩума, деиҳабума, деиҵбума, уара ара атәымуаҩ дааны бақәҳа ҳхы дақәымҳаӡеит, ҳа ҳтәқәа роуп, ҳашьцәа роуп, ҳауацәа роуп, ҳҩызцәа роуп, ара зегьы иахьамаҵ зуагьы. Уи нас даҽа ганк ыҟоуп аԥсҭазаара, аӡәы игәы дҭасуеит, аӡә дыҳәҳәоит, аӡә дирџьоит, аӡә дирҽхәоит, уи иара иалихыз мҩоуп, уи иара иалихызар, иара имазаат. Ара итәоу ус ҳаҟаӡам, ус ами, изхысҳәаауа. Џьара акры ишәаҳахьоума 25 шықәса, ма 20 шықәса иагсырхап арахь. Ауаҩы аӡә днықәгыланы иҳәо, акультура аҟазара еиҳарак аԥара хҭынҵатәуп, акультура аҟазароуп ҳцәырызго, уи ауп ахгьы аҵыхәагьы, абри амедицинеи аҵареи рнаҩс, абри ҭыххԥа. Ус уаналага, зегь хадоуп, аекономикагьы хадоуп, аекономика ыҟамзаргьы, акультурагьы узла. Ус сгәы иаанагаӡом, ишәасҳәоит избан, економика ахырхарҭа убранӡа ихадоуп, убранӡа узавсӡом, ахаангьы уҭаххаргьы узавсӡом, буфера нет. Аекономика ус иаҭахуп, абриаҟара ауаа аҵара иалгароуп, абриаҟара ус руроуп, абриаҟара рыҩроуп, абриаҟара ҭрыжьроуп, иҟамларгьы ауӡом уахь, абри иара аӡы аҩхаа иҭаланы ианцо иузыргьежьуама? Убыс иҟоуп. Аха акультура, абыржәы абра ҳалацәажәар, шықәсыктәи ҳара ҳкультура министрра ахы ныҟәнагарц, иацнаҵарц, аус ду иара аԥхьа ишьҭоу ҟанаҵарц, акультура амҩахь ҳазлацәажәо, заҟа аԥараԥса, заҟа аԥсар иаунашьҭуа ҳҳәынҭқарра. Уи аҳәынҭқарра аӡәы ихароуп ҳәа акәӡам. Уи ҳара стереотипла ус ҳаҟоуп. Даҽаџьара ҳаугеит, ашәа сылмырҳәандаз ҳәа. Акультура, мамоу, мамоу, акультура салахәуп. Сгәы сыхьуеит сара акультура. Уи, ари ус баша цәажәараӡам, иара аԥсуа культура ашҭа ҳәагьы зеиҿаҳкааз, абас еиԥш иҟоу атемақәа ҳрылацәажәар, акультурагь ӡыраҳгарц, ну, сфокусировать внимание на какие-то вещи шырҳәо еиԥш, аурысцәа, ииашоуп иуҳәогьы, уи исыман ҩыза зҵаарагьы хәыҷык анализ ҟаҳҵартә еиԥш, ҳалацәажәартә еиԥш акультура иахьаҭагылазаашьеи аҿиашьеи, уи иҵегь ҳазыгьежьуеит, аха абри иара уара ухаҭала, абри уеиҭагақәа ашәа иуҳәо атәы сымҳәар, ааи, аха мап ацәикит ашәаҳәара, ари аформат усҟак иснаалом, егьиум иҳәеит. Аха уеизгьы сара сыдагьы ирацәаҩуп изгәаԥхо аиҭагақәа. Егьырҭ иреиԥшымкәа акалашәақәа еиҭаугоит, уара ухаҭа уоума убарҭ еиҭазго ажәақәа? Еиҭазго. Иҟалома, Абзагә Марыхәба сиҳәоит, ҳамузыкатә редактор, иара ашәа имҳәозар, ма абжьы ҳшәырҳа, ҳазыӡырҩуеит, нас ахҳәаагьы азаҳуеит. Џьара открыткақәак аҿакны. Идәықәҵи? Аҳа. И прям слушать будем? Аҳа. Хәыҷык куплетк ҳазыӡырҩып. Ма ԥхыӡла бызбар, иахьанӡа сазго, быччара анцәа ибгәы ирыԥхар, сгәаҭеирақәа ибар, мышкызны ҳаиқәшәазгьы издыруада бгәы исыԥсахар, иамоузеи шәҭыԥ ԥшӡала сгәаҵеиԥш бдунеи лаша. Ма ҳазкәашап иҳамҳәозар. Саҳар, ибасҳәарын сгәы иҭыхо, сахьбеиԥхыӡуа сышьҭақәа ббар, ажәҩан лашар, гәыӷрыла еибаркны иааго сышықәсқәа нцар, иҭамшәо ҳамра наӡаӡа адунеи арԥхар. Насыԥымзи машәырла бысзаԥшыр, сажәақәа ибзысҳәар. Исҩыҵәҟьама? Гәыдыршарак ыҟам сдунеи лашьцо. Иара иҭаго. Иҭагоуп, насколько возможно. Да, по смыслу так, да. Гәыдыршарак ыҟам сдунеи лашьцо, аеҵәақәа ҳрыман иахьцо хароуп. Убас еиԥш исымоуп азҵаара, акымкәа-ҩбамкәа ашәа бзиақәа умоуп аиҭагақәа, иабауҳәо? Иабаҳаҳауеи? Нас ухазыҳәаноума изыҟауҵо? Ресторанқәа, зегьы аҿар рахь схы рханы исҳәоит, асахьа ҭышәхуама, ашәа шәҳәома, акино шәыҩуама, апоезиа шәхалакума, шәахьыҟазаалакгьы, иҟашәҵозаалакгьы, иахьынӡа шәара шәхала, баша иҭхәыцны аҳауаҿ акәӡам, ахәшьара ашашәҭоуп, ишәзыӡырҩуа, ишәыхәаԥшуа ахәшьаҩы ахәшьара шаиҭо. Мамзар, уа шәахьгылоу уа шәаанхоит. Асида, хҩык сахшара брануп. Еилкаауп, урҭ бырхашәаланы, аамҭак ԥшааны ашәақәа сыҩуеит бҳәеит. Уажәшьҭа асценагьы сҭахым, аха абри бара быхшара рахьтә ашәаҳәара, аӡәы занааҭс ишьҭихыр, исҭахуп сыԥсҭазаара ашәаҳәара иазыскырц ҳәа рҳәар, бара брыдгылома абра ҳашцәажәоз еиԥш? Брыдгылома? Ҳәарада, срыдгылоит, сымацарагь сакәӡам, сыԥшәмагьы идикылоит. Избан акәзар, уажәшьҭа нас, сара саннеи даҽакала ахәыцра иалагеит даргьы. Ирбоит, аҩра саналагалакгьы, ахәыҷқәа рызегь иманы дцоит, ашьшьаҳәа слатәоит, аамҭа сырҭоит. Серьёзно подходят к этому уже. Ну, просто, ну, да, видя. Быԥшәма занааҭс акультура дадҳәалоума? Мап. Аха уи еиликаауеит, еиликаауа далагеит. Сара пату ақәысҵо саналага, исыкәыршан иҟоу зегьы, сҭаацәа роума, сҩызцәа роума, зегь пату ақәырҵо иалагеит. Схәыҷы, абжә иаҳҳәап, аӡәы асахьаҭыхра лҭахуп. Иара занааҭс ишьҭылхыргьы, мап сҳәаӡом. Асахьа ҭылхлааит, лара лгәы ацнеиуазар, лыҩныҵҟатәи адунеи аанарԥшуазар, илыцхраауазар, убри иалылхуа азанааҭ иалылхаан, аиҵбы дкәашоит. Акәашара лҭахуп. Ихәыҷнаҵы ааи, аха нас ианеизҳалак, ари ирҳәо уныҟәнагаӡом ари азанааҭ ҳәа усҟак ажәа шԥасҳәари? Ааи, ахыҟәнагара, ааи, ахыҟәнагара, ҳәарада, уигьы нас, уигьы аҭахуп, уи адагьы нас аԥсҭазаара ҟалаӡом, ҳахьцо ҳахьаауаз зехьынџьара ак ҳшәароуп, џьара ахьҭа улаларгьы хәшәык аухәароуп, ааи, ус баша аӡәгьы егьуиҭаӡом, аха изакәызаалак иалырхуа рзанааҭ ргәи рыҩныҵҟатәи рдунеии, рдунеихәаԥшышьеи, ишԥасҳәари, еиднаҳәалозар, иалырхаан. Избан акәзар, убриоуп ихадоу адунеи аҿы, аԥсҭазаараҿы. Уҩныҵҟатәи удунеи аарԥшышьа уақәзыршәо, уҩныҵҟатәи аҭынчра, угәҭынчра, абзиабара, рызегьы еидкыланы ирзааԥшуа иҟалар, убри азанааҭ ала акәыз, дара ртәоуп. Шәара абри ишәыҩуа ашәақәа ззышәыҩуада? Ашәақәа сыҩуеит, аха нас иҟоуп амузыкақәа ицәырсымгац, сымацара стәаны ашьшьыҳәа иаԥысҵо, избан акәзар, абра Ерик излеиҳәаз ала, иҭырҳәцааны, сара ишысҭаху еиԥш иҟамлар, ахаан ицәырызгоит ҳәагьы сгәы иаанагаӡом. Нас сазы макьана иԥышәоуп азыҳәаны. Ажәеинраалақәа рҿы, нас сара сҿы Инесса дааиуама, даҽаӡәы дааиуама, иаасырԥшыр ирҭаху срацәажәаны, зны-зынла иҟалалоит, рыԥсҭазаараҿы иҟало ахҭысқәа сзеиҭарҳәоит, нас убри иҭагӡашәа, иалагӡашәа, убри зхы иархәаны, рыгәҭыха ашәаҿы иаадырԥшыр ирҭаху иақәыршәаны, нас сашәақәа, сажәақәа убас, нас исхәыцуеит, дара ирҭаху аасырԥшразы. Ауаҩы игәы иҭоу анаурԥшлак, ашәа аниҳәогьы, изыӡырҩуа ҽакала ирыдыркылоит, нас ргәы иақәшәоит. Убри азыҳәан сара схазы исыҩуа схазы иаанхагәышьоит, ус, макьана ус сызнеиуеит. Абри акомпозитор изанааҭ ала аҵара уалымгакәа ишԥашәыҩуеи убри? Или амузыкатә ҵараиурҭа шәахьалгаз азхоуп? Мап, мап, уи азхоит ҳәагьы сгәы иаанагаӡом. Убри азоуми нас сара изыҩуа ашәақәа амузыка аганахьала аӡәгьы имаҳаӡацт. Ираҳауагьы сыздыруам макьана аԥсҭазаара шыҟало, схы сдыррақәа ахьынӡаназгогьы сыздырам, аха Ажәақәа роума шәара ирышәҭо? Ажәақәа роуп ишәыҩуа. Аԥсышәалоума ишышәыҩуа? Ԥсышәалагьы, урысшәалагьы, аха еиҳарак аԥсышәала. Аԥсышәала. Нас ишәыднаԥхьало рацәаҩума? Ааи, уажәшьҭа ааи. Уажәшьҭа ааи, шәырдыруа иалагеит. Шьҭа сырдыруа иалагеит. Шәашәақәа зҳәода нас? Инесса Григолиа илҳәоит, уаҳа изҳәода? Раԥхьаӡа акәны сашәа зҳәоз Џьансыхә Иванович Чамагәа иакәын, рҵаҩысгьы исымаз иара иакәын. Нас иара иаамышьҭахь, нас усурак ҳасабала, раԥхьатәи сажәақәа рыла ашәа цәырызгаз Мана лоуп. Артур Лакрбеи сареи аус еицаҳуан. Нас Дауҭ Барцыц, Сариа Кәыланба, ахәыҷқәа имаҷымкәа сажәақәа рхы иархәаны ашәақәа рыҩхьеит, ирҳәоит. Еиҳаракгьы, иаша шәасҳәап, еиҳаракгьы пату ақәсҵоит. Ан данысзасуа сыԥҳа лзыҳәаны ашәа сҭахуп аԥсышәала анылҳәалак, сгәы акалашәа иҟалоит. Нас схәыҷқәагьы аԥсуа бызшәа рцәыуадаҩхеит, уигьы изхароу са сакәхап, нас ан лоуп изхароу, ан лоуп ахәыҷқәа збо, аха саргьы исцәыуадаҩын, саргьы ансаамҭаз аԥсшәа сыздырӡомызт, исҳәаргьы сылшоит, ашкол аҿы исоуз адыррақәа рылоуп, хәыҷы-хәыҷла нас ашәҟәқәа сызрыԥхьаз рылоуп сыстәаны ажәеинраалақәа заԥысҵо уажәы, аха нас ирцәыуадаҩуп, избоит азыҳәан, ма ашәала иаҳа абзиабара ркыр ҳбызшәа, избанзар имаҷхо иалагеит даараӡа. Имаҷхо. Ԥсышәала ицәажәаӡом, иара ақыҭаҿгьы ицәажәаӡом ахәыҷқәа, дара-дара сырзыӡырҩуеит, урысшәа мацара, аха ҳа ҳҿгьы иҟоуп уи аҩыза, нас ҳаҩнаҭаҿгьы урысшәала ицәажәоит. Ааи, аха Аԥсышәала ашәақәа рацәоуп ҳәа, рацәазароуп ҳәа шәыԥхьаӡоит. Ааи, рацәазароуп ахәыҷқәа, аԥсышәала ашәа рҳәо иалагар, даҽаӡәы, даҽа хәыҷык дазыӡырҩны иаргьы иҳәар иҭаххоит. Абыржәгьы нас схәыҷқәагьы еиҭага ҳасыркуеит, аԥшьбатәи акласс дахьлыркәшо, сыԥҳа, ашәа сҳәар сҭахуп аԥсышәала, сҩызеи сареи еицаҳҳәар ҳҭахуп ҳәа салҳәеит. Нас уигьы акраҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Асида илымоуп аиҭага, Ерик иеиԥш. Убри азы ҳалзыӡырҩып Асида аиҭага, иара ашәа урысшәалоума ишыҟоу? Ааи, изҳәода? Аиеи, бара аԥсышәала еиҭабгеит. Инстаграм аҿы избон. Ааи, ааи. Инстаграм аҿы ӡырбгеит, уаҳа нас џьаргьы асценахь. Ҳнапқәа еинаҳкып, Асида. Сарҳәар амра зыҟалом, агәра сымгози. Уаҳа хана сауӡом, агәра сымгози. Аҵар зегь ашәа рзыҳәаӡом, агәра сымгози. Сыԥырҵны сцоит, иуҳәеит, сгьежьӡом, исызхаӡом уи. Уцеит уара ашамҭа, са сныжьны ашәа артны, изгон агәра ухынҳәуеит ҳәа, аха смажьозеи сгәы, са схьаа ӷьашьа амам, ҳахьзыҟамло наӡеит, аха исҳәоит аргама, сара усыԥшаауеит, сара усыԥшыз, снеиуеит хара, сара усыԥшыз, иуасҳәоит лаҵа, сара усыԥшыз, иахьыҟам ахьаа, есааира уԥшыз, снеиуеит џьара, сара узыԥшыз. Инесса, абри ашәаҳәара бара бзы ииасыз акы ҳәа ибыԥхьаӡома, уажәшьҭа быԥсҭазаараҿы? Анкьа иҟан, бзиа иббон, асценахь бцәырҵуан, ашәа еицаҳҳәап апроектгьы, аицлабрагьы балахәын, аха уи иҟан сыԥсҭазаараҿы, аха ицеит ҳәа, уажәшьҭа бгәы азымбылуа убыс быҟоума? Аиеи. Ихьаабымго, асцена хьаабымго. Мо, асцена гәхьаа згаӡом. Бзиа избон ашәа анысҳәоз, аха аԥышәарас иаанхеит. Москваҟа саниз саҟәыҵит ашәаҳәара. Аха сара Москва амашьына аруль скуп, схала ашәа сҳәоит. Амашьынаҿы? Амашьынаҿы. Асцена ус бацәыхьшәашәо, иаҳҳәап, аҭыԥ ахьыбыԥсахыз Москваҟа бцара иахҟьоу, мамзаргьы ныхҩык ахшара брануп, Асида леиԥш, мамзаргьы быхшара, бҭаацәа ирацәаны аамҭа рҭахын азыҳәаны, урҭ раамҭа бара бхы иадымҵакәа, арҿиара иадымҵакәа, сҭаацәа ирцәызгоит, ирцәызӡоит ҳәа ԥхьаӡаны бнагәҭасу? Хымԥада, аҭаацәара хҩык ахәыҷқәа имариам, Урыстәыла цхырааҩцәа аӡәгьы сымаӡам. Асцена ашәаҳәара уи иаҭахуп ирацәаны аамҭа. Сара иҟасҵо зегьы арҿиара сызҿу, снапы злаку иахьа. Уи еиласыгӡоит аҩны, мамзар аԥхын санаауо, избанзар схәыҷқәа сани саби ирбоит. Ашәаҳәара асцена, шықәсык дуӡӡа Урыстәыла стәаны ашәа сымҳәо, нас ара санаауо ашәаҳәара ииашамзар. Хымз рыла турне еиԥш. Ииашамзар ҟалап убри азын, аха сара сгәы иаанагоит аԥҳәыс лзын ан роль, азанааҭи аилагӡара даара иуадаҩуп. Мамзар истереотипнгьы иҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит, абри ан аҭаацәара, ахәыҷқәа лара илбароуп, ахаҵа аԥара ааигароуп, уи изын абри аилагӡара. Усоуп, да? Ус. Ус, астереотип. Бара убақәшаҳаҭӡам, усоума ибақәшаҳаҭу? Сгәы иаанагоит, ахаҵа изы иаҳа имариоуп. Аилагӡара. Аиеи, избан уигьы аԥара ирҳароуп, уи ус имариоума иара аԥара рҳара? Иара иааиго аԥара аныхроуп бара ибымоу занааҭс. Аныхра иаҳа иуадаҩуп уи. Аныхра иаҳа иуадаҩуп. Сгәы иаанагоит, ауаа иԥшуп абри аԥҳәыс, ахаҵа дцазар, лара лхәыҷқәа лара илбароуп. Илааӡароуп, илааӡароуп, илбароуп, ааи. Ахаҵа адекрет дцаӡом. Адекрет дцаӡом. Аха уи адагьы, Ерик, бахьеиԥшугьы ыҟоуп, Инесса дагьфотографуп, избанзар академиа далгеит уаҟа Москва акурсқәа. Уи адагьы алакәқәа, лхәыҷқәа аныхәыҷыз, ла лхаҭа илыҩуан алакәқәа, лхәыцуан, ашәҟәгьы ҭлыжьит. Уи адагьы адокументалтә фильмқәа ҭылхуеит, уи адагьы YouTube ҟалҵеит, лхатә саит ҟалҵеит, уи ахә зшәогьы ани аԥара зырҳауаз ус мариоу иакәхап, аха зус мариоу иоуп, аха. Ну, уи аныхра иаҳа лцәуадаҩны. изыхҭнуҵо еиԥш. Ус баша-машоума асайт ахатәы аҟаҵареи, YouTube аԥҵареи? Ааи, уи лафуп, Инесса. Убригьы арахьгьы ирацәоуп иҵегьы арҿиара бнапы злаку. Уи ада, абра банаалак быԥсы-ԥшьара уеисҳәоит, лара аԥсшьаха лымоума, есыҽны апланқәа еилзырбоуп, даараӡа ирацәоуп абыржәы лфотосахьамҭа, лфотоҭыхымҭақәагьы, аиеи. Убарҭ бнапы злаку, бажәа сцәымӷуп, бнапы злаку ҳәа иқәаҳшьуеит есымша. Абри бырҿиарақәа рахьтә иаҳа бара ибзааигәои, фотоҭыхроума, даҽакума? Сара сгәы иаанагоит, абри ҵакы амаӡам сызҿу, афотосахьа, авидео, мамзар атекст. Сара есымша исҭахуп аԥсҭазаара ма ауаҩы иреиӷьны аҽаԥсахра, иреиӷьу дысԥсахыр сҭахуп, иаҳа иреиӷьны. Ааи. Ауаҩы ибзианы сихцәажәар сҭахуп, мамзар аԥсҭазаара иаҳа иԥшӡоу сырбар сҭахуп. Ааи, убри хықәкыс иамоу убри ауп ҳәа сгәы иаанагоит. Неважно, это фотография, видео, текст. Аԥсҭазаара ихьанҭаны акәымкәа, имарианоума ишаҳбырбо, мамзаргьы ԥсҭазаара иаҳа аҵак змоу, мамзар ибзиоу аганқәа сырбар сҭахуп. Сара мамзар сфотосахьақәа рыла, мамзар авидеола, мамзар изыҩуа. Уажә бара бфотосахьақәа, Инесса, сара ԥсык дыздыруеит, ԥсык акәым, ибзиаӡангьы дыздыруеит, Москва дцаанӡагьы дыздыруан, есымша абри лхы аӡыргара лылаӡам, ну, скромная в этом смысле, ҭынчны дыҟоуп, лхы аӡыргарагьы лылаӡам, но амбициақәа лымоуп, илымамызҭгьы ари зегьы лырҿиозма, аха убри аан абас ҭынчрак лылоуп лҟазшьаҿы, сара исгәаԥхоит уи, сара соуп ҳәа инамыцхәынгьы ахаангьы ицәырылгаӡом, лара лфотосахьақәа ирацәоуп журналқәа иахьырнылахьоу. Убригьы ашьшьыҳәа абас линтернет инҭалҵеит, избаз ибеит, изымбаз имбеит, аха ажурнал дуқәа. Убырҭ убрахь ишԥаабышьҭуеи? Ларгьы дмааԥсаӡакәа илышьҭуеит, идлырбоит, ирацәоуп ирыдыркылахьоу афотографиақәа. Еицырдыруа афотографцәа иахәаԥшуеит, иргәаԥхозар ирыдыркылоит. Уажә иаҳҳәап, фотосахьак збеит, угәы ақәымҵәакәа уахәаԥшуеит, абри баб, лаб, Инесса лаб, ну, аԥсуа хаҵа, Гәдоуҭатәуп, абри апельсинқәа иркны жонглируй ҳәа иалҳәеит. Избан убри, убыс еиԥш баб дҭыԥхырц зыбҭахи, абри, как он жонглировал, убри ба бзыҳәан иаанагои? Ҳәа ус баша дтәаны дҭыԥхар амуазар, изыбҭахи? Ты никогда не ответишь на такой вопрос. Я же тоже фотографирую. Я на пленку фоткаю. Я никогда не смог бы ответить на такой. Ты видишь и понимаешь, что сейчас вот должно быть вот так. Да. Правильно же я говорю? Это вот сиюминутно. Это уверен, что что-то вроде примерно. Можно сказать? Да, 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 говорите. Я так узнал этот вопрос. Папа просто подошел к апельсиновому дереву, один из вариантов, или достал, что-то он ей говорил, и композиция уже готова. Лара илҳәеит убри ҟаҵа ҳәа. Ну, условно, она или представила, она или его увидела, мимо проходил, и: «Папа, пожалуйста, можешь вот все?» И она в ту же секунду это должна запечатлеть. Да. Потом через час этого не будет. Да, сазхәыцӡом, то я не планирую, как я хочу. Муза сама приходит. Вот просто в тот момент пришли, ну или апельсины оказались рядом дома, вот я сказала: «Одень головной убор, который твой любимый». Вот просто вот так это пришло, да, поэтому. Сейчас же все фотографы молодые, в которых нет души, стараются сейчас, она этим профессионально занимается, она меня поймет. Сейчас очень много молодых фотографов, их сложно назвать фотографы, да, сейчас все сразу называются фотографы, да, которые на этом пути. Они максимально снимают что? Что-то необычное, пустое, какой-то предмет, какую-то драную собаку на фоне какой-то грязной. И типа это, они не понимают, что уже лет 10, как это не актуально. Сейчас, в наше время, фото самое, знаешь, на что внимание обращают? Фото живое, фото, в котором есть движение. Вот там было движение, я не видел, но я уже представляю. Фото, в котором ты додумываешь. Ну, есть возможность пойти в музей. Конечно, пойду. Обязательно, я просто не знал. Фото — это то, что ты можешь додумать. И ты хочешь, не хочешь, ты додумываешь. Точно так же меня спрашивают, на картины мои видят, вот здесь что? Ну, прикинь, у меня символизм, абстракционизм с элементами реализма. Как я человеку объясню, что это? Не то, что он глупый, нет, она сказала, он не глупый, я просто не, я говорю, как я должен ответить? А как ему понять, для кого ты рисуешь? Я спрашиваю, это состояние души или кто-то должен это понять? У меня несколько вопросов, когда человек так спрашивает. Я говорю, вы разбираетесь в искусстве, в изобразительном? Нет. Окей, услышал ответ. Вам второй вопрос, самый ключевой. Вам это нравится? Да, очень нравится. Ну, прям нравится, да. Значит, вам не надо больше ничего знать. Эта работа будет всё время вас радовать. Состояние души, которое вызывает. Конечно. Для меня фотография или холст, написанный или сфотканный, над которым мы какую-то энергозатратность произвели, то есть это ты часть своей души, своего нутра, своей сферы в этом, в песне оставляешь. Если эта песня звучит в машине, детям, в телевизоре, то есть часть твоей реальной сферы души, она живёт в этой семье и несёт только добро. Картина висит на стене, мимо проходят, на работу идут, там кто-то, неважно, чтобы гости пришли, ой, что за работа. Вот здесь же у многих у сухумчан висят мои работы, ну, с выставки купившие там и так далее. И мне часто рассказывают, спрашивают, и мы даже ничего не говорим. Мы просто говорим, что, ой, мы так любим эту работу, и она никогда не надоедает. Ничего сложного, никакого шедевра нет. Я веду к тому, что правда. В творчестве важна, очень важна истина и правда. Конечно. Когда ты врёшь творчески, это единственное направление вообще из всех в жизни человека, где соврать надолго невозможно. Да. Экономист соврёт, юрист соврёт, политик соврёт, но художник, певец или фотограф соврать он может ненадолго. Ицыцует ахала. А он так устроено. Это отдельно живущая огромная энергетическая сфера, в которой такие ребята и девчата, как мы, как маленькое семя, просто туда ныряем, и там мы и крутимся, и в этом мы черпаем жизненную энергию и живём. Верно. Так это устроено, если моего словарного запаса хватает, это моё личное определение. В журналистике это называется интертекст. Когда ты в тексте это не говоришь, но Но ты генерируешь энергией то, что нужно было сказать, да? Да. Эрика, а тебе важна оценка твоего творчества? Крайне. Не сразу, но всё равно важна, чтобы я дальше двигался. Я, например, всё моё творчество, оно коммерческое. Мне просто повезло. Я таким не думал, что либо стать надо, или хочу, или это необходимо. Я даже не знал, что существует чистое пространственное творчество и коммерческое творчество. Мне просто вот в этих лотерейных дверях повезло открыть дверь, где коммерческое творчество. И моё творчество, коммерческое творчество, вернее, я понимаю, хочу, чтобы творчество, которое творишь и продаёшь за очень хорошие деньги. А условно она творит лучше, чем я, но продать не может. Не потому, что она глупее и менее талантливая, просто условно она не в ту дверь вошла, понимаешь? Она творит, ну, она, он сейчас не конкретно, я сейчас визуально. 50-60 лет пройдёт, и это будет вау. А зачем ему это надо? Когда потом если он, да, если он не насладился. Многих гениев признавали после смерти, а жили они в нищете и умирали в одиночестве. В большинстве, преобладающие вообще масса гениальных людей были признаны только. Да, а вот акритика на работу. Инесса ашәа лҳәар сҭахуп. Ҳаргьы ҳҭахуп. Уи лара абри асценаҿы уи данықәлак иҟоуп артистцәа абас размашисто, нас, умеют. Лара есымшагьы уаанӡагьы, иара уажәгьы акалашәақәа илҳәоит, мыцхәы дымнаҳәы-ааҳәӡакәа. Сыздырам. Ну, она так подаёт. А тебе важно признание твоего творчества? Актёрское мастерство лыламзар ҟалап. Никакие деньги. Во главе главы только признание твоего творчества. А потом уже всё остальное. Это, конечно. Ашәа лҳәоит Инесса, нас убри акритикагьы ҳалацәажәап. Сқьышә инықәбеит ухьыӡ, аҳәара сахьцаанӡа, ус сацәцеи ухьи, сгәазҳара узбаанӡа, сынхыԥшылар убла, унапы снахьысыр, сынҭалан уа угәы. Умаӷра сынҭысыр. Суацәажәошәа сгәы снарбоит. Инасзымҳәаз зегь гхоушәа. сымшәан. Аиаҭым леиԥш схала стәоуп, сыбзиабара уанызымкыла сгәыӷра. Иԥҽысразхоит. Иасыртыр угәаҵа, саркьан сызныԥшылаз, исзеилымкааит иаҵоу, уамаӡас исԥылаз, имаӡан иҳахьыз, усҟан ҳаниԥылаз, ҳанасыԥ ахьаҳәын, маҷк инадгылаз, суацәажәошәа сгәы снарбоит. Иназымҳәаз зегь гхоушәа, аиаҭым леиԥш схала стәоуп, сыбзиабара уанызымкыла сгәыӷра, иԥҽысразхоит. Сынхыԥшылар убла, унапы снахьысыр, сынҭалан уа уқәа, умаӷра сынҭысыр, иасыртыр угәаҵа, саркьан сызныԥшылаз, исзеилымкааит иаԥсоу, уамаӡас исԥылаз, суацәажәошәа сгәы снарбоит. Иназымҳәаз зегь гхоушәа, аиаҭым леиԥш схала стәоуп, сыбзиабара уанызымкыла сгәыӷра, иԥҽысразхоит. Абри акритика хәыҷык далацәажәеит Инесса, азҵаара зиптеи оценка важна ҳәа. Бара, иаҳҳәап, ахәшьара анбырҭо, мамзаргьы критиканы ианыбзыҟоу, уи бара, ну, бгәы иалсуама? Бызиазҵааи уи азҵаара? Избанзар, бара бхатәгьы ԥышәак азыҳәан иахыбҳәааит ҳәа сгәы иаанагоит. Ой, ну, потому что оценка, мне кажется, для творчества она важна. Чья оценка? Людей. Любого. Там бывают разные оценки. Избанзар, Это же внутренняя градация. Муж, любимый, мама, это внутренняя градация. Злая соседка. Субъективно тонкие. Завистливая коллега. Ну, со мной здороваться перестала после первого эфира на Первом канале. У меня есть соседка, с которой мои родители с 74-го года живут в одном подъезде. И вот она до сих пор со мной не здоровается. А почему-то в большой стирке в чём-то. Я не знаю, почему до сих пор. Мама до сих пор смеётся. Она говорит: «Тётя Мимоза так и не перенесла твоё появление на Первом канале». Да, да, такое тоже бывает. Ой, ну, тётя Мимоза. Вот. Есть у тебя тётя Мимоза? Почему важна, объясню. Ну, это я щас имя не конкретно, я так условно сказал, потому что на голову пришло. Потому что в творчестве, ну, это вот на мой взгляд, нет каких-то правил. То есть я не делаю по каким-то правилам, я делаю по своим ощущениям. И мне важно знать, вызывает ли это какие-то чувства у других людей. Всё равно, как бы мы ни говорили, что мы это делаем для себя, мы всё равно это делаем для других людей. Если бы я это делала для себя, я бы фотографировала и тихонечко прятала бы там, или я что-то писала бы, тихонечко прятала бы. Мне важно какой-то отклик увидеть. Сара сшыҟоу шәасҳәап, уи аотклик, уи саргьы, сара стәгьы сдырраҭара уажә ианҭыҵлак, аӡәы игәаԥхоит, аӡәы игәаԥхаӡом, адырраҭара шымҩаԥызго аӡәы иҳәар ауеит, ибзианы азҵаара лҭиит, даҽаӡәы гаӡа бызшәа лҳәеит ҳәа. Уеизгьы изҳәо дазусҭоу? убри ахәшьара сызҭо, аиеи, уажә аҳәап иҟәышу аӡәы исеиҳәозар, сизыӡырҩуеит, аха ани усҟак зхаҭагьы интеллект змам, арҿиараҿы зхы аазмырԥшырц, ус ианиҳәо, анкьа сгәы ԥнажәон, аиаша шәасҳәап, иазусҭазаалакгьы убри аӡәы дысҿасызшәа анызбозгьы аҟан убыс. Нас хәыҷы-хәыҷла уи, нас ԥышәоуп, уи ақәра иадыруазар акәхап, нас сашьцылеит, аха держать удар ишырҳәо еиԥш. Вот, как это сделать? Саамҭа анааилак, са исҳәоит, са ишызбала исҳәоит. Держать удар акәзар, уажәы иуҳәар ауеит. Момо, уи держать удар ахьӡми, аха уи бара уажәы ибҳәаз иаартны изҳәо маҷуп, са сықәраҿгьы. Не признаются люди в том, что они тоже через это прошли. Я уверен, что все прошли через пылкую реакцию на ту самую критику. Неважно, какая она была, а кто попытался разобраться. Мне кажется, творчество ценнее становится, когда подвергается критике. Да, но значит, кем? Что-то будоражит. Кем? Ну, а кем, это уже другой вопрос. Ну, вот в двух словах. В музыке. Ну, я ещё, у меня есть такое увлечение во всем этом творческой сфере, вот этой вот, как вы назвали, да, в многокотловой такой, где я постоянно вращаюсь и чувствую себя хорошо. Ну, то есть я же счастлив, поэтому, мамзар са исҭахымхар убыс, сара сыԥсабара убыс иҟоуп, сааизар, скашәазар, сани саби ирҳәоит, сара исҭахымхаз снаган сыкноуҳаргьы ҟасҵаӡом. Сушьыргьы ада, скылрыбган аӡы соуҭаргьы ҟасҵаӡом, абжәыгьы убыс сыҟоуп. Мап ахьысҳәаз, уа исҳәеит, уа ихысҵәеит. Уи са сахыҽхәаӡом. Это большая проблема. Я до сих пор над этим работаю, ус адызулоит, аха макьана алҵшәа дук убартә иҟаӡам. Изхысҳәаауа, ашәақәа рҿы Земфира дышәгәалашәоит. Даакылсын, нас Илиа Лагутенко, нас акәу шьҭа акәу сыздырам. Иаҳдырбеит, даҽакала ашәа уҳәар ауеит. Зынӡа даҽакала. Иахьӡузеи, аҟазара, аҭыхра аҟазараҿ аимпрессионистцәеи апуантилистцәеи анцәырҵ, абри акультура еибашьра ҟалеит. Уи ашәҟәқәа рацәоуп, уаԥхьар ухы еиланагоит, иаапкырц ақәыркит аклассикатә сахьаҭыхра знапы алакыз, ирыдрымкылеит. Ҟалашьа амаӡам рҳәеит, аха аимпрессионистцәеи апуантилистцәеи имааизгьы аҟазараҿы. Иахьа ариаҟара 150, 200 шықәса раахыс амни аҵлақәеи, амшәқәеи, абнақәеи зцәа, ишԥасҳәари, хәыҷык зцәа дуны иҟоу абарҭ аԥҳәызбақәа абас икыдиаалан ҳгәы ԥнаҵәахьазаарын, наҟ ҳадҵхьазаарын. Уи иара инеиуа, ахьнеиуа, ҿыц ахы цәырнамгалар, иҿыцымхар, иҿыцымхо, акультура знапы алаку, ателехәаԥшра, ажурналистика, аҭыхра, ашәаҳәара знапы алаку идырҿыцроуп, мамзар ус иаанхоит, ахәшьарагь маҷхоит, ауаа ргәы хьшәо ҽаџьара ииасуеит. Абзагә дсазҵаауан уажәраанӡа ҩ-альбомк аремеикқәа исҩыз, 2009 шықәса рзы иҟасҵеит убырҭ. Ҳара ҳхала Анри Гәымбеи сареи ҳамчала ишҳалшоз ала ҳаҿын. Анри ҿыц дааит аҵара ҵаны Урыстәылантәи, ус ауаа дырдыруан, дҟазаҩ ӷәӷәаны иахьа дшыҟоу Анри Гәымба, ус дхәыҷын, ус дыҟаӡамызт. Саргьы уаҩҵас ҳаибадыруан, аха ус уаҩҵас ҳзеибадырӡомызт. Абри Толик пату иқәсҵо даара, Алҭеи ус сеиҳәеит, уара абри ҳбызшәа удыруеит, анцәа имчала, аха игәаламшәозар ҟалап, даара иуадаҩуп, иҳәеит, абри ремеик аҵара почти невозможно, он мне сказал. А я тогда принципиально, его слова меня подкинули это сделать. Я говорю, вот я ему сказал: «Толик, я сделаю, а ты потом послушаешь». Нас инапы дҩахеит, иҳәеит, аиеи, ҳаргьы ҳалагеит, иҳәеит, уара ушьҭахь, аиеи, акәхап. Аха изхысҳәаауа, убригьы раԥхьа иднарбеит аҟазацәа, ашәаҳәацәа, иҟауҵар шалшо. Уажәраанӡа салацәажәон аҳәынҭқарра аганахьала ауаа дуқәа знапы иалаку, амаҵура знапы иану, абас ҿыцгьы иаарԥшны ахацәа ҳақәдырԥшыр, ҳара абра итәоу ҳҩызцәа ҳрацәаҩуп. Ԥарада, шьарада, иҳалшогьы ҳалымшогьы ҳазгәамҭаӡакәа иҳнарҟаҵоит. Убри акәын исҳәарц исҭахыз, ани аӡә дыцәгьоуп, аӡәы иҭахӡам, аӡә ҳаиҵыҵыр иҭахӡам ҳәа акәӡам. Аха убри игәцаракны абри иахәҭоуп, абри хәыҷӡак ахы аарыԥшыр, иара игәцаракны ишьҭыхны инаскьаргоит ҳәа сгәы иаанаго ауаа ыҟаӡам, убри ауп сара сгәы иалоу. Уи агаӡарала иаҟаӡам, ҵарала иаҟаӡам, ԥышәарала иҟаӡам. Сара убыс агәра ганы сыҟоуп, аҭыԥқәа рҿы изыхәҭоу ауаа ракәӡам аус зуа. Акультура, аҟазара, ашәаҳәара, акәашара, ахореографиа, ашәҟәыҩра, асахьаҭыхра аҩра, аџьабаа збахьоу, хәыҷык иҵәыуахьоу, иччахьоу, игылахьоу, итәахьоу, мгәала иҳәазахьоу убриоуп иаҭатәу. Аҵара змоу ацәажәашьа здыруа. Уи уа доуҭар иус ҟаиҵо. Уа сахьуқәшаҳаҭым ыҟоуп, избанзар ауаҩы данашьцылалак, нас абри акультуратә револиуциа, иахьакәызаалакгьы, дшашьцыло шьҭа дцоит. Ирацәаны аԥышәа змоу уаҩы. Дшашьцыло убас дцоит, ани ишуҳәаз еиԥш аус. Есхышықәса иԥсахлатәуп аҳәаха сыбымҭаӡеит. Уи уаанӡа ҳнеиуеит. Есхышықәса иԥсахлатәуп дзусҭазаалакгьы. Убасҟан ашьцыларагь ҟалаӡом, ашьыцрагь ҟалаӡом. Ари ицаанӡа дамырхуеитеи? Избан изицу? Хышықәса, хышықәса адунеи аҿы иҭкаауп, иҭҵаауп, хышықәса иԥхьаӡоуп, официалла иҭҵаауп. Ауаҩы аҭакԥхықәра ду зну, знапы иану, амаҵура џьара иарҭо, иарбан ԥыжәазаалакгьы напхгаҩык, хышықәса ахи аҵыхәеи ианҭаиршәлак, уи иазхоит, ицәгьагьы ибзиагьы, иҟаҵашьагьы, иаԥхьаҟа илшараны иҟоугьы ааирԥшырц, иубарц хышықәса азхоит. Аԥшьбатәи, ахәбатәи дантәалак, амни саҭамыз, абри иеиқәеи икьаҿи, нас абри дахьтәоу иҟәардә убрахь иалашьшьуа иалагоит, нас дузамхӡом. Нас ас иԥҟаны иамхра уалагар, иуацәа хыҵуеит, иҭынхацәа, аҩызцәа, иҟалеи. Конечно, иҟалеи, иҟаиҵеи. Избанзар, он комфортно уже, первые 3 года он работал, чтобы реализоваться. А потом думает, урыс џьабаа збеит, ушьҭа иҟасҵазгьы маҷӡам. Сықәиан, иара дықәиан, нас даҽа хышықәса цоит, ани бара быҷкәын, бара быӡӷаб, арҭ ҳа ҳтәы ҳаишьцәа, ҳаишьцәа иааиуа, макьана имлашьуа ҟазарыла убри абра дноугар ак излаҳдыруеи илшо? Ԥынгыла ыҟоуп. Иаҳамҭазар, ихаарԥшыга иаҳамҭазар, излаҳдыруеи? Ус баша ҳаиҿаԥшны, усҟак ҳдыруазгьы даҽакала ҳҟалон. Уара ушцәажәо ала, сара ԥшьышықәса ҵуеит ателехәаԥшраҿы аус зуа, шықәсык аԥхьагьы сшәыра еибыҭан сцар цәгьамызт шьҭа. Мама, бара еиуеиԥшым апроектқәа рҿы баҟоуп, џьарак баанхаӡом азыҳәаноуп абас избызҳауа. Уи закә аанагарагьы са саԥхьахьеит, избахьеит, ус иахьыҟоугьы ыҟоуп, ииашоуп, ицәгьоуп, есымша иҿыцу аидеиақәа даҽаџьара ухы ааурԥшыр ауеит. Ушьҭыԥан даҽаџьара унеиуеит, уаҟа иулоу даҽа ганкахьала ухы ааурԥшуеит, аиеи, выгорает, иашоуп. Инесса дсырцәажәар сҭахуп, Инесса, нас уи дқәыԥшуп, бара быԥсҭазаара зегьы баԥхьаҟа ибзыԥшуп, арҿиара мҩоуп бара бызнугьы, ишԥаббо? Зегьы шәара шәеиԥш аԥышәа сымамзаргьы, саԥхьаҟа исҭахуп иҵегьы схы ԥысшәаларц, иҵегьы иҭысҵааларц, избан акәзар, уажәы амузыка аганахьала издыруа маҷуп. Амузыкатә школ сҭалар сҭахуп, абри сашәаҳәара аган иҵегь иҭысҵааларц азыҳәан, избан акәзар, сара исҭахуп саԥхьаҟа иҿыцу амҩақәа аасылаларц, иахьатәи амш азы абри агәацԥыҳәара исымоу иҵегь инагӡахарц сҭахуп. Абри уи аԥхьа ҳалацәажәон, абри акритика ахь шәзахәаԥшуа. Абыржә сара сганахьала ишыҟоу иашаны ишәасҳәоит, раԥхьаӡа абри акритика ананырҵоз, ашәақәа анысҳәоз, иара иансаҳауаз, са сганахьала абас акритика анырҳәоз, иаҳараӡак абри сгәацԥыҳәара иҵегь иацлон, абри иҵегь акы, сара сеихәыцшәа сԥырхагамхан ҳәа абри сыҩныҵҟатәи сдунеи сацәажәозшәа абас агәаанагара сыман, иахьа уажәраанӡагьы убас ауп. Абыржәы аинтернет аҟны иаҳҳәап, уажәы иаартны ус ианырҵаӡом, аха левая страничкақәа змоу ыҟоуп, еиҳа инанырҵо ыҟоуп. Бара ашәа бҳәошәа бгәы иаанагома ҳәа ус инанырҵогьы ыҟоуп. Сара уи даара сгәы иалсӡом. Уи ус иалои? Иара сгәы иалсӡом. Сара сгәы иалсуан даара, са бықәраҿ саныҟаз. Исаҳар ҟалаӡомызт. Саргьы сгәы иалсуан, иаха уажәы аҿарацәа даҽакала ихәыцуеит, амала. Аиеи, абыржәраанӡа исҳәоз, 2019 шықәса рзы ашәҟәы ҭсыжьит. Схатәы урыс бызшәала. Изызкуи? Уи шәасҳәоит уажәы, уи уажә схы ӡырызгаӡом, иҭсыжьит, са сышәҟәыҩҩӡам. Сара иаартны апресс-конференциа аҟан исҳәеит, абри ашәҟәы зызку иҳәан сызҵаа, урысшәалоума, ԥсышәалоума, иркьаҿны иуҳәозар, ари повестьуп. Убри изызку аразҟы ҳнапы ианым, ауаҩытәыҩса иразҟи, иара адунеи, аԥсҭазаара иаҳзаанаго ацныҟәашьеи, абарҭ рхеилакра, ма рхеилыхра ауп абри зызку. Ҳара иаҳҭаху акоуп, аха есымша ишаҳҭаху ицаӡом, иара убри ауаҩы дшацгыло, ну, иабаҟоу иара шәҟәы, повествую, ҳабаԥхьари? Ҳамҭас ибысҭоит сара. Ирбаз бдыруама? Сара сашьа, саншьа иԥа, нас, арыш ҷкәынак дсывагылеит убысҟан, ԥарала-шьаларала даԥхьеит, иара напынҵаны иҟан, исҭеит уаԥхь ҳәа, абри узҿуи, аҵыхәтәантәи амза абри иахьа хәлаанӡа абри акомпиутер кны узныҟәои есымша иҳәан, ашәҟәы сыҩуеит сҳәеит, закә шәҟәи иҳәан, ҩышықәса раахыс ашьжьымҭан аԥшаҳәахьы шаанӡа сгылоит, абаҩрҵәыра ҟасҵоит, нас сҽеилаҳәан абрахь аԥшаҳәахьы бзиа збоит ацара, сааҭк аҟара акаҳуажәра. Убра есымша напыла исыҩуеит, аблокнотқәа рацәаҩны исымоуп, избо, исаҳауа, ишсаҳауа, ишызбо, сгәы иалоу, сгәы иахәо, есымша ҳаиԥшума шьымҭан ҳанҿыхо. Абни сыҩуан, иаҳа абри сгәы рҭынчуан, это некая терапия была для меня. Нас ианеиза, садтәалан санаԥхьа, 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 ахронологиа збеит. Салаган черновикла иҟасҵеит повестьла ус. Нас убри убрахь инеит, абри са суцхраауеит, иҟаҳҵап, иаԥхьо ибзиоу еилызкаауа ириҭеит, ибзиоуп, иҟаиҵаат рҳәеит. Ҳаналагах, ҳара ҳхала ҳәынҭқар дҳацхраауа егьи ус иааӡамызт. Ирҳаны иҳамаз ҳкапеи хәыҷқәа еицҵаны, иаргьы агәҭаҵәҟьа далагылан, дсывагылан, акгьы аҭахӡам, иҟаҳҵап, ари рҿиароуп, нас, ус ихәыцуа ҷкәыноуп иара. Акоммерциа аганахь ибзианы дыҟоуп азыҳәан, даасывагылан, еилаԥсаны ишахәҭоу иҟаҳҵеит. Аха ани иахьыҟаҳҵаз аиздательстваҿы хәыҷык уа ԥара ҳан, уажәы аԥсҭазаара ус иҟами, ана ҳаржьеит, ара ҳаржьеит, џьара есыҽнытәи ахәԥса шәатәымыз, корректор ҳәа изышьҭоу иара иҟазҵоз. Абни акорректор есыҽны 15 нызқь ирымҭаларц азыҳәан џьара-џьара агхақәа ҟарҵеит. Ани зегь ҳадтәалан ҳамыԥхьаӡеит, 10-нтә ианаарышьҭ, на это и берут, ани иахьӡузеи, ацәа егьи иԥшӡаны ихааны ианалҳх, ихәҭоу шыхәҭоу ибзиоуп ҳҳәан, аиеи рҳәан иҭрыжьит. Ианыҭрыжь ашьҭахь ҿыц уцаны иузҭыжьуам, Астау акәын иахьҭрыжьуаз. Ара ианааи, аҵакы иамыԥхьаӡакәа, исҳәарц исҭахыз изымхәыцӡакәа, сус иалаз, изысҭахыз изыҟасҵеи, абри аҟара џьабаа зызбеи, аԥара знысхи, хымз-ԥшьымз адунеи сымбаӡакәа, сҭаацәа сымбаӡакәа абри ҳаҿын, ҳцо-ҳаауа. Момо рҳәеит, абна агха ҟарҵеит рҳәеит, стилистические ошибки, ари шәҟәума рҳәеит. Сара ус сарҳәоит, нас почему ты критику не воспринимаешь? Уара критику, чтоб ты сегодня восприняла как прямоэфирный новостной специалист, Анна, согласись, должен быть хотя бы человек, который знает в этом какой-то толк. Ну, откуда люди знают, что такое эфир и как вообще работать в прямых или в записных эфирах, правильно? Говорить-то проще всегда. Ну, конечно. Человек, который, не знаю, не мимо, но там между клавишами, и то не умеет петь, в черных дырках, встает и говорит: «Это плохой певец». Да как ты понял, у тебя ушей нет? Как ты понял? У меня сколько раз бывало: это не песня. Амшгацәа, диванные герои, они могут и тебя, и тебя, и всех, и нас всех критиковать. Но это не должно нас останавливать. К большому сожалению, подытожу насчет критики. Анна. Вдохновлять должно. Я очень редко слышу здравую и осмысленную критику. Я бы хотел больше услышать. Может, это будет маленькая подсказка, в котором я поверну туда, куда нужно. И получится лучше. Суқәшаҳаҭуп, ааи, уи ҳара шьҭа еилаҳкаауеит, аха игәасҭеит аҿар усҟак ргәахьы иааргаӡом. Даже Уи иназгогьы ыҟоуп уажәы. Да? Уажә са сганахьала исҳәозар, иназгогьы ауп сгәахьы, абри издырҵәҟьо аӡәы инаниҵо, убри сгәы снархьуеит, неужели он так думает ҳәа абас сгәы иананаго ыҟоуп. Аха уазхәыцыр даҽа ганкахьала, ари абыржәы ашәа анысҳәо, сара исҭахуп абри исҳәо ашәа ауаҩы итәоу исзыӡырҩуа еиликаарц, изызку абри ашәа, иззысҳәо абри ашәа еиликаарц сҭахуп. Зрителя надо приучать к своему творчеству. Он просто так не будет сидеть и думать, когда же это зайдет. Есть ходы и способы. Зрителя и аудиторию надо не принудить, а приучить к своему творчеству и повернуть его внимание в сторону твоего творчества. Саҭамыз, абра зҵаарак сымоуп Инесса лахь, иҟалозар алшароуп. Абыржәы Инесса 10 шықәса раԥхьа ашәа лҳәон. Лара асценахь данцәырҵуаз уи агәацԥыҳәара лыман. Абри 10 шықәса рыҩныҵҟа абри асцена зынӡа иуҭахымхо, это не настоящие чувства были к сцене или как вот? Угәы зыхшәи? А ну, кто муж-то сломал? А ну, признавайся. Издыруан, Москва, Урыстәыла сыҟаны ахәыҷқәа ансоуз ихәыҷын. Просто отвыкла, скорее всего. Да, ну я понимала, что... Приоритеты? Да, просто как-то сфокусировалась, но всё равно нашла там, где я могу себя проявить. И мне стало спокойно. Она сублимировалась, видишь, в другое творчество. И теперь уже я так не скучаю. А я бы даже добавил, если бы у неё неудачной сублимации бы не произошло в другое творчество, она бы дико скучала и кому-то дома тоже печень бы подъедала. Да. Это по-любому. Я не раз женат, я знаю, как это происходит. А теперь мне спокойно, что я могу Потому что ты сублимировала. Вот когда у нас, как принято, девочка не выходит замуж до 30, 32, 35, даннейлак, я, например, с этой программой не согласен, но, ну, за 30 зашкалила, она начинает уходить в науку, у нас, я наблюдаю, в работу, вот просто одержимо, и говорят, ари зынӡа. Я же знаю, что это сублимация нереализованных материнских и чувств, и чувств жены, и хранительницы очага. То есть вот так. А, конечно. Абзиабара иазкны илымоуп, иахьа зегьы ҳрылацәажәеит абзиабарада, аха абзиабароуп аԥсҭазаара зегьы еибаркны измоу. Аԥсуа абзиабара захьӡу сзеилымкааит. Аԥсуа хаҵа дахьтәоу абзиабара. Абзиабара ҟалап. Уара абзиабара уара узызхәыцыз уажә акәу, абзиабара ҟалароит, аԥсуаа абзиабара ажәа дырҽеирц ианалага. Абзиабара амлахь иҟалар ауеит, аԥсадгьыл. Ахгьы аҵыхәагьы Анцәа ду бзиа дбаноуп ауаҩы дшаԥиҵаз, абзиабара зехьынџьара иҟоу. Аиеи, уи ҳара ҳацәыԥхашьаӡом, абзиабара иазку ашәа лымоуп, изҩыда ажәақәа? Ажәақәа иҩит Нодар Бениа, иара амузыкагьы иара иаԥиҵеит. Иара абри ашәа инасыгӡараны иҟоу уи, раԥхьатәи сшьаҿақәа ашәаҳәарахь, асценахь санцәырҵуаз, сызлацәырҵыз иароуп. Изури, бзиа узбоит, абас иҟоуп. Дебют, да? Амра гыло, уа дызгылоит, амра ҽарӡом, илашоит. Шьаҿа еихызгар, уара узԥылоит, изура бзиа узбоит. Аҵарақәа ашәа ҳзырҳәоит, урҭ рыбжьы хаз сгәы ҭнаҟьоит. Уажәақәа амҵәыжәҩа сырҭоит, изура бзиа узбоит, бзиа узбоит. Шьыжь абарҵа ҿаԥхьаҿы збоит, уа сызхәыцуа ашәа сҳәоит. Улыхьӡ ҳәаны иныҵакҿысҭуеит, изура бзиа узбоит. Шьыжь абарҵа ҿаԥхьаҿы збоит, уа сызхәыцуа ашәа сҳәоит. Улыхьӡ ҳәаны иныҵакҿысҭуеит, изура бзиа узбоит. Амра нгыло, уа дызгылоит, амза нгыло, уа улашоит. Анасыԥ убра усԥылоит, изура бзиа узбоит. Аҵарақәа ашәа ҳзырҳәоит, урҭ рыбжьы хаз сгәы ҭнаҟьоит. Уажәақәа амҵәыжәҩа сырҭоит, изура бзиа узбоит, бзиа узбоит. Шьыжь абарҵа ҿаԥхьаҿы збоит, уа сызхәыцуа ашәа сҳәоит. Улыхьӡ ҳәаны иныҵакҿысҭуеит, изура бзиа узбоит. Шьыжь абарҵа ҿаԥхьаҿы збоит, уа сызхәыцуа ашәа сҳәоит. Улыхьӡ ҳәаны иныҵакҿысҭуеит, изура бзиа узбоит. Шьыжь абарҵа ҿаԥхьаҿы збоит, уа сызхәыцуа ашәа сҳәоит. Улыхьӡ ҳәаны иныҵакҿысҭуеит, изура бзиа узбоит. Шьыжь абарҵа ҿаԥхьаҿы збоит, уа сызхәыцуа ашәа сҳәоит. Улыхьӡ ҳәаны иныҵакҿысҭуеит, изура бзиа узбоит. Аамҭа шәасҳәап, 2 сааҭк рҟынӡагьы ҳтәоуп, ҳцәажәеит, ааи, ҳцәажәеит. Ихҳаркәшоит, нас, абас кәаԥк ҳаргыларц азыҳәан ҳаиҿцәажәараҿы убыс ҳҳәап. Ишԥажәбо аԥсуа естрада аԥеиԥш? Вот ашәаҳәара шәадҳәалоуп, аҟазара шәадҳәалоуп, аха асцена агәҭаҵәҟьа шәыҟам. Ирҳәоит, харантә иааԥшуа иаҳа ибарҭоуп аҩныҵҟа иагәылоу иаасҭа ҳәа. Убри ала, шәара харантә ижәбартә шәыҟоуп, ишԥажәбо аԥсуа естрада аԥеиԥш, насгьы аҿиашьагьы ишԥажәбо, насгьы иуҳәон акультуратә револиуциа ҳәа, акультуратә, ну, еилаҩынтра ҳәа, еилаҩынтра ажәагь бзиаӡам. Ихаа-хаауа ареволиуциақәа иара, хаа-хаала иҟаҵатәума? Иара ԥшрақәа амоуп. Аиеи. Ну, ари ареволиуциа ҳәа анаҳәо, акультуратә револиуциа, акультураҿы иаҳҭаху убыс еиԥш иаахжәаны аҽыԥсахра, мамзаргьы маҷ-маҷ аҽеиҭанакра иаҿума, мамзаргьы аестрадаҿ, аестрада мацара акәым, иара акультураҿы аестрада сҽыҵахеит, аха акультураҿы иара ирацәами иаҵанакуа акультура, иаҳҭахума, ма перезагрузка шырҳәо еиԥш, мамзаргьы шьаҿа-шьаҿала зыԥсы ҭшәо абыржәы-абыржәы аҳауа шиҭаху еиԥш убас иаҳҭахума? Иаҳҭахума убри аҩыза шьаҿа-шьаҿа? Мамоу. Шьаҿа-шьаҿа аамҭа ҳамаӡам. 30 шықәса ҵхьеит, ҳа ҳмаҷуп, ҳмасштабқәа рыла зынӡа имаҷуп. 10 шықәса, 15 шықәса азхон абарҭ аиҭаирақәа, аиҭаҿиарақәа ҟаларц, аха 30 шықәса ҳарҭысит, акгьы ҟамлаӡеит. Ус иадукылозар, 30 шықәса рыла иҟалашаз аҟазара аганахь, уамак акәым, иаҵоушьаша акгьы ҟамлаӡеит. Асида лоума, Инессараа роума, Ерик иоума, Аннушка лоума. Миқаа роума. Все сроки у нас вышли. Нам нужен резкий прорыв. Иначе я считаю, что вот эта вот пассивность, она превратится в какую-то, в привычную форму не жизни, а существования всех направлений жизни, жизнедеятельности нашего общества, и всё, в принципе, сойдёт на нет. В принципе, сойдёт на нет. Плюс интернационализация общества путём, может быть, смешанных браков, не повсеместно, но немножечко к этому надо. Это не потому, что у меня смешанный брак, ни в коем случае. Уи есымша ҳцан ҳаан иаҟалеи, ԥара ҳамаӡам. Есымша иҳамаӡам, жәынгьы иҳамам, ҿангьы иҳамам, ҽаангьы ҵыхәгьы есымша ԥара ҳамаӡам. Убри азы ҳаны џьарак ҳгылоуп, абас ҳнеины ҳнадгылеит, абахә абра ҵаҟа ибааӡоуп, абас вот урысшәала ирымҳәо, буксуем. 30 шықәса раахыс убра ҳгылоуп, хыхь ҳаԥшуеит, иҳәоит, уара, абна ишԥабзиоу, ҳнеизгьы бзиан. Ани ҩыџьа аԥсацәа рҳәеит, ал ианаҵажьыз хыхь аҳарданҩы ажь абас икнаҳан аӡәы иҳәеит, амни иааины сҿы иҭаҳауандаз, ишԥахаахарыз иҳәан, уара, аҳәрагьы злаулшеи, иҳәеит егьи. Абри ауп иҳахьны ҳаҟоу. Сара убыс сгәы иаанагоит, и в хорошем смысле слова. Прорыв должен быть резким, и он должен быть результативным. По-другому мы не продвинемся. Ерик ишиԥхьаӡо ала, ас маҷ-маҷ, шьаҿа-шьаҿа, шышкамс еиԥш, Я только через стресс считаю. Иаҭахуп аиҭакрақәа ҳәа абас, потрясти ҳәа. Бара бгәаанагара шԥаҟоу, ҳкультураҿы иаҭахума уи аҩыза? Аиҭакрақәа аҭахуп, ҳәарада, ауаа ргәыкра, ауаа ргәаҟынӡа азнеира, изакәу сыздырам, иара ҳа ҳҿы ианакәызаалак иҿыцу акы анцәырыргалак, ирацәаны ацәажәарақәа иуеит. Еиҳарак угәы ҟазымҵо, еиҳарак угәы узырхьуа, мамзаргьы зынӡаск саҟәыҵындаз уҳәо аҟынӡа уназго. Избан? Убри азхәыцра аҭахызар ҟалап хәыҷык. Аидгылара ҳаур, иҟалоит, аҿыцрақәагьы ҟалоит, аҽаԥсахрақәагьы ҟалоит, иара ашәаҳәараҿгьы, аҩраҿгьы, зехьынџьара. Ҳара аидгылара ҳамаӡам, убас сыздырам, ҳа ҳҿакәу мацаракәу, иара ҽаџьара акәу, нас рызхара ԥышәа сымаӡам сара, егьырҭ ажәларқәа рҿы нас сынхаӡомызт ԥыҭрак, ааи, Урыстәыла хәыҷык сынхон ҳәа. Уи нас уа ҽакала иҟан. Сгәы иаанагоит, ҳара-ҳара ҳаидгылар, ауаҩы иҟаиҵо пату ақәаҳҵар, иаҳа ахәа иуеит, нас иаҳагьы агәацԥыҳәара ҳауеит ԥхьацара. Инесса, ба бгәы ишԥаанаго? Ибымоума алшара, иҟоума алшара ббаҩхатәра, бҟазара аабырԥшыртә еиԥш? Аконкурсқәа иҵегьы ирацәахан. Абыржә сара схы зԥысшәаз еиԥш, абыржәы дыҩныҟан ашәа сымҳәаӡацызт. Аконкурс ҟалеит ҳәа ансаҳа, сара схы сыԥшаар сҭаххеит, исҭаххеит аконкурс сҽаласырхәыр. Сара сеиԥш иҟалар ҟалоит убас изҭаххо. Убас еиԥш иҟоу аконкурсқәа рҿы ихнеиуа, ргәы кны иаанрыжьыр, инысҭхамгаӡакәа, аҿар рыбжьы. Уи ала ҳалагеит ҳазегь. Ааи, аха уигьы акритика рацәаны иамоуп ахаҭабзиара аҿар рыбжьы. Нури Кәарҷиа исишьыру? Ишәҳәеит, конечно. Ԥсышәала ачара зымҩаԥумгои ҳәа дсацәҳаит. Инеит итәаз зегь сҳәеит, шәуаак ракәын, сҳәеит, быжьшәуаак рахь, шәуаак роуп аԥсшәа еилызкаауа, егьырҭ зыхҟьеи сҳәан. Иргәамԥхозар игыланы ицааит, иҳәеит. Это неправильный подход. Так не должно быть. Легче сказать, потому что не он был ведущий. Ну, конечно. Сложнее. Инесса, игәаӷьуа уцәазар ҟалап уара ухахьы иганы абас ахәшьарак аҭара, аха нас бара акультура бадҳәалоуп, Урыстәыла быҟоуп, уагьы аԥышәагьы ббоит, уагьы ишыҟоу ббоит, ара банааилакгьы, нас аамҭак бжьажьны банаалак, иҿыцу акы ббома, аҿиара аманы иббома? Сгәы иаанагоит, трансформациак ыҟазароуп акультуразы, ашәаҳәароума, аҟазароума. Аҟазароума, ааи. Аха сара сгәы иахәаӡом ианызбо, иаҳҳәап, иҿыцу шәаҳәаҩык, иҿыцу ашәа иҳәоит ԥсышәала, аха абри амотив ԥсыуаӡам. Акритика ҳанаԥхьо, ари ԥсыуаӡам, ари илшәу закәи, ари илҳәо закәи, иаразнак акритика иоуеит иҿыцу артист. Сгәы иаанагоит, ауаҩы данҵауло, игәы нҭәу, да, ну, как бы наполненный, акритика аҳәара иҭахӡам, иаҳа игәы аартуп. Аха сгәы иаанагоит, уи абарҭ иҟоу, абарҭ рҩыза ауаа маҷуп. Исҳәар сҭахӡамызт, аха имаҷуп. Иаҳдыруазҭгьы ҳара ауаҩы иԥсҭазаара шмаҷу, аамҭа ирласны ишцо, урысшәала иаҳҳәозар, жесткий дедлайн ҳамазҭгьы, сгәы иаанагоит аҽаԥсахрақәа ҟалар ҳәа. Сахьшәықәшаҳаҭугьы ыҟоуп, сахьшәықәшаҳаҭымгьы ыҟоуп. Абри идеалтәу адунеи ҳара иаҳзыҟаҵом, зегьы еидгылан, зегьы еилибакаауа, зегьы еицхыраауа, ус даараӡа иуадаҩуп. Уи акритикагьы нҵәашьагьы ыҟам, уи ашьыцҩгьы ҳара даҳзықәгаӡом, уи зегьы ахьынџьара иҟоуп, аха абри аҩныҵҟала ауаҩы данҭәу ҳәа бымҳәа, ааӡарак анимоу, доуҳак анимоу, акы даԥхьан, акы анибалак, ҵарадыррак анимоу, абри иара иаамҭагьы, ихатә ԥсҭазаарагьы хҭниҵар иҭахӡам, абри иахьа хәлаанӡа дыԥшны, аӡәы дицклаԥшны, абри иԥсҭазаараҿы ишәиҵаз, ихеиҵаз, ииҳәаз ҳәа. Аиеи, убри иара аинтерес имаӡам, избанзар ихатәы ԥсҭазаараҿы ирацәоуп дызҿу, аамҭа зықәирӡша, аинтерес имоу даараӡа ирацәоуп азыҳәан, аӡә ацәгьа изура азыҳәаны аинтересгьы имам, аамҭагьы имам ҳәа исыԥхьаӡоит. Нас абри ахақәиҭра ажәа маҷк ҳацәшәоит, иҳәон ирацәаны Ерик, арҿиареи аҿиареи, да, аԥхьаҟа ацареи аиҭакреи зыҟалаӡом ауаҩы иҩныҵҟатәи хақәиҭрак имамкәа. Абри фильмк сахәаԥшуан, ушьҭа исгәалашәом, абри Европа абри икҿахалан ианыҟази, нас ианышьҭыԥеи, да, абри еиҳараӡак аҟазараҿы, арҿиараҿы ианышьҭыԥеи, ирацәаҩны асахьаҭыхыҩцәа дуқәа, амузыкантцәа цәырымҵуа, убри амомент азы убыс еиԥш ашколқәа аадыртуа иалагеит Европа, стандартла имхәыцуа. Шаблонла имхәыцуа, иҿыцны избо, иаҳҳәап, асахьаҭыхҩы даан, апровалкақәа кны абас ак ҟаиҵеит, изакәыз узеилкымкаауа, ари закәи апровалкақәа еицырҳәаны, ирзеилкаауамызт, аха убри даҽа хәыцшьак акәын. Иара ибон убри. Убри ажәак убыс еиԥш аҿиара амҩа ианылеит, ахақәиҭра рырҭеит, аиеи, шәхы шәақәиҭуп, шәхәыцраҿы шәхы шәақәиҭуп. Ахақәиҭра анаҳҳәо, ҳа ҳҿы иаанаго уҽеилыхны аныҟәара акәӡам. Ахақәиҭра ҩныҵҟалатәи, доуҳалатәи ахақәиҭра, убри маҷк ма комплекск ҳамоу сыздырам, акы ҳаннакылозар акәхап, аха ари ҳара аԥсуаа ҳхала ҳанӡам ари адунеи, ҳхала ҳанӡам ари амҩа, егьырҭ шанысыз еиԥш, иҭабуп шәахьааиз, иҭабуп ҳахьеицәажәаз, сара агәахәара шсоуз еиԥш, шәаргьы шәыԥсы шәшьеит ҳәа сгәыӷуеит. Аԥсуа культура ашҭа агәашәқәа еснагь иаартуп акультурауаа рзы. Абзиаразы.